Aoauli, e au fiai ni matai mani tau le lea. Ina ua wha mau ni o lātou mōrianga o le ave wha malosi leo se matai o le fiuanga, e au noa ma se malienga o lea tangata. O isi foi o i lātou ia e to sfurtasi ua whaia i eile wha asalanga wha whale pui pui, ina ua wha mau ni o lātou mōrianga wha au popo, o le wha o lima. O le stofia le vai asune ina au mai eilea wha ai unga, a le fionga i le wha amasino o le wha amasino nga mawalunga, le sunga li a tau o le Sir Darrell Clark, ina ua maea o na sue nisi o vaenga o tolo launga leo leo, na te ena i lātou ua whaasala ina nei. Na tau fia uma i lātou le vai ngā leo leo, talu maida masina o te sema o le tausanga uma vae, e whaatari ai le whaai unga i se whaasalanga. O le tongi sala la ua taunu i ai le whaamsinonga e ese le umi o tausanga ma masina ua whaasala ai i lātou. I le soli tūla fono le ave wha malosi o se tangata, e unoa ma se loto mali o lea tangata. O le mana no wata, e lua tausanga valu masina i le whale pui pui. O va ele i o sia reo poamo, ma tau ti tiaka, e ta i lua tausanga ma masina i lima. O ofisa Stefano, e lua tausanga tolu masina le whaasalanga i le whale pui pui, i le soli tūla fono lava leo le ave wha malosi o se tangata, ai lua masina ua whale pui pui ai le morianga o le whao lima. O vaa lai, lua tausanga ma le masina e tasi, i le ave wha malosi o se tangata, ai lua masina i le whao lima. O le mana pene ma wha vevela lale, po o tuua lale, e tasi le tausanga ma masina iwa, i le soli tūla fono o le ave wha malosi o se tangata, ai lua masina i whale pui pui, i le whao lima. O a minga langa aia, e tasi le tausanga ma masina iwa, i le soli tūla fono le ave wha malosi o se tangata. Tō masi Samuelu, e se furu ono masina lo na wha salanga, i le soli tūla fono le valea. Masala po wii ma toe mango la salo, e tai fitu masina i le whale pui pui. O wha salanga ua iei ma masina wha o popo i le morianga o le wha o lima, o le aturi wha tasi. Ma e manino mai le wha salanga le wha amsinonga, o le a ese teimia mai ai ma mangaloa i tua i latou. O se temo le tausanga e lua olua tolu i le whanga o lii, na tūla i mai le soli tūla fono ua molia ma wha maonia, wha sanga ia i latou nei e to asfutasi. Le ana sai iei lima ma vai o se matai, tu iei leo se la au o le amo, a esa e i le ai. E mafua lea tūlanga ono o se wha ai unga a li ma whai pule. O se wha ai unga e peo na wha ai loa i wha maumau leo leo, na mafua ono o se ngai o inga ale matai na whaia iei le ngai o inga, ona oni tala malolosi na ia lafo i matai o le nuu, ma le fesoa swani, o le ti akono o le ekalesia katoliko i le whanga o li. O le au te lenga o le whaai unga le whaamsinonga, e le ai se isi i lunga e o le tūla fono, ma o pūlenga ma malu ali ma whai pule, e te tau uno lātou whaaloalo ma usitai i le tūla fono. Sa tau ma whai atu nisio i lātou o whaasalaina, e tō tuturi ma whaia se whaato e senga i te tonu o le potu whaamasino. Peita i sa le talia, o le saunanga fo i le whaamasino, o le whaai unga wa taunu i ai, e le mawhai o na toe suia. E fitu su lima tausanga le tangata pito matua i lātou o Novosala, so ane ai le matua e ono sfuru vātu tausanga, o le ono sfuru, lima sfuru lima, tolu sfuru tasi, lua sfuru ono, ma le lua sfuru tausanga le matua. E le eise fōa i tūpena whaia le kāle siaso fitu Samoa tu tō tasi, po le sistek, i le vaenga wha upu whaia pui pui ai a te tau o tangata. O le whingalo leo le te tai o le pāti wha upu whai, le sunga tu i le epa lupe sori aisa i lele maria lenga oi, i le whailoa inga matu sitala i le vaia sonei, e mafua no se fōa i le kāle siaso fitu Samoa tu tō tasi, sa tau awai le lua se lau wafe tā la, mo le vaenga wha upu whai, o le wha atua i le atua Samoa utasi. O wha lia e se sui o le kāle sia le whai o lea fōai, e iai fo isi pāti wha upu whai lo tātu o tunu, sa ave iai a lātou fōai. Ai o le li ponti le vaenga wha asara lau o le talamua, o lo wha ilo ai le sunga i le whai au i a pasta ala i moana wili papu, na lātou whai a fo ini fōai, mo le vaenga wha upu whai, e pui pui ai a te tau o tangata. E le uta upu tas. Sita on sa fashion lo follow tema tu fanga tu pe lo se lo va fetala
avere si e cale sia le asfitu. E Aoauli la tumana. E fa che un po' di fiamme e nave fuori si parti la tutto so. Perché nei poi parti nella via. Per fuori non mai fanno vedere e avere meglio però. Non è come il parti poi. E le vuole il mai però le ha peccato le parti. Poi il parti. Allora il parti le parti al ma le Aoauli non le ho parti. Sakawan ka family. Aoauli nga lawo ya ito kamay nga bako. Pire nga bako. Baka ko ko. Sakawan fala ko tira le fue la vuelo de la calle. Pico le kakalo pe yalla ko kalsi. Le taitai o le tuangai ma le vanga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata, sunga tui le epa lupe soli ai sa i lele maria le ngaui. A o wha awa wai o na wha so sole au o nanga le tise, i vaenga ese o le motu upolu. Wa wha i loe le wha laptonga le malosi tau e le tise ata o ngā luenga o tapena ai, se no fuanga o le a wha mautu ai afi e le tise lima, o le a wha o ngā wha vai teimi, ina ia feso swani le maua ina o lea au nanga ma tau maua ai se toa file mu. I loto o tangata i le wha le tonu, ua alu ma pe ai ma motu sia le tise, ai sa le masani ai. O ia afi ua wha moe tau nu i Samoa, i le aso na i o le vai aso fau, le aso lima leo a perila. O le wha o ngā i o ia afi e le tise, o ia i le fuafuanga i toe wha afo i le company o le Agrego New Zealand, pe a mai a wha pipi i afi fau e lua, leo le atau nu i Samoa i le masino o kuso. E uina lango mia la ngono le to tele ma fine joina le tūlanga wha le tonu wa iei neide au nanga tau e le tise le motu uponu. Ai o lo to tele fo i o lo whaafitea le au whai ngā luenga le wha laptonga le malosi tau e le tise ono lo mori mawina le ngā lulue ma le le wha longo ti ngā e tali atu le tautonga fitia leo wha le tonu wa fiai le motu upolu ono o le motu sia o le tise. O le masino iuni o le tausanga nei a toa iai le tau le sifulu tausanga. O le whainga paanga wha vao māloa Samoa. Ma le atunu o Portukale. O se mālo i le tu i saute i sisifo Europa. A e tua oi ma le atunu o Sepania. Ma e tu lata i le vasa a Talani. Po le Atlantic Ocean. O le vai so nei na whero i atua i le fionga i le awa malu o le tātu mālo. Le sui whiniwhinia fōu o le mālo mo Samoa. O le aia tau veina le tofia mpasa. Sa tau au ai o na tusi tau aloa o na tofinga, mai wha mautu o ia i Canberra, le lau mua le malo Australia. Whalia le sui fau o le malo o Ampasa Antonio Moniz, o le tau o so tanga o Samoa molo nā tunuu. Ona o le ngalu lue whaatasi por kalame tau suinga o le tau, o por kalame le whaasao atu vasa po Ocean Conservation, whapea le langolango atu, i por kalame o le ati nai. Sanga lue Antonio i ofisa o na malo inisi o tunu Europa, e pe o siamani, a o le i filifilia e vea masui o le malo Portukale, mo Samoa. Manuia tere le wha ingo le vai aso i tio tātu utano, tālu so i fuafo i le nā vai aso fauto e wha awau le nei ngā luenga, manuia le nei aso i fuafuanga ma ngā luenga, so i fuafo. Sa lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Wa se antu le tātou teimi ai iwa malafa biru tubu te ai nei ia le se fulu ma le lua nau a whaafunga le tudus whaapoponga nau tātou tala mai au tanga vaia ngalwalbana i la tipi au tanga vaia i Samoa maua londa whaapoponga i le vaia sfo pa tātou o lia i londa lofa ma londa le lei. Ala venga nei le tātou tala o le tau mo le somala so antai au mo au ki lani ma Samoa pe ora au le mai le official va i tau o wala valo no fosil fia. Veo le soe a wawa nisi o whanga mai oro yeina i wanga po nei timunga i le tai au male Aoauli o na whaasolon tu nei na langi le leilanga i atu le whiawhiana nei. So vili angi mai le some le tui saute i se sifo i wheo lolo i nisi o taimi.
O le mawhanwhana, wha mo au kilani le soe, lu se fulu ma le tolu tikiri, ma lu i le poa na nei se fulu ma le wha tikiri, e ngoto le lai le lus fulu loa minute, e te ai le fitu i le poa na nei. O le venga mo le aso antai au, e o soane le lai le afa tonu o le tulai fitu le tai au, whamai iai ia wanga, o le anto ulu vava solo ai le tai au, wha solo antu le ina kilia, i le fiafia tai au. Sa vili mai le tu i saute o le afa pele o nangi mai i taimi o le Aoauli mai le tu i mātu i sasai. A talafan tu i lole i ainga wome masani Samoa le venga le tātou tala o le tau mo le so. Winga o le tau. O au o sa vili o le mata upolu, ya, sa vili mai sai o lo ufuti ai pēr Samoa mai au mia au marai timu ea afi ai le anturo ui nisi u taimi. O le venga mo le somo Samoa e le leile tau se ia vangara ai nei timu wha Aoauli i nisi o vaenga whapena i wila ma whait tili e o no iai. O le venga mo le aso anta amo Samoa o le awa solo ina awoa ma timu e to ulu vava solo ai. Tulanga dai piore iai winga o le tau e le nganta mo au kilani whapefo i Samoa i le so ma le aso anta au. Talo falava, ola, ni hao. Tato a waifa tasia fa amanatu le ese senga wanga no upole World of Cultures. Esi liama se lau tolus fulu po kalame ese fa apea ma fa afifianga. E iai po kalame pa ule tau a oisi ele ai se tutongi i vaenga ese o kilani. Sa ili ane le World of Cultures i lunga o penga tawhailangi mo nisi famtalanga. Ua awina atu ele pulenga no a au kilani. O le awhamana tuina o le lima sfutau sanga o le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila o se whatasinga pitsili o na tele i le laulangi atoa. Ma o loa wanoa fo i lea e te mori mawina ai anga nu SS a le Pasifika. Anga iana i le Manukau Sports Bowl, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. E te tali tonu ai, mo pepa urufale, pa o ma o loa taungo fie. Anga iana i le www.asppolyfest.co.nz. O le ASP Polyfest e whaasa ai se ava malosi. Paa po ni vapes. Talofa Samoa. O Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Le Taiping, whabitomo vai aso mai le aso loa se wha e o le tolu se furua mati. Wha o ngāla VIP kare whatawai celery le nao le whase fulmara iwa sene. Me leni whata la iwa se fulmara iwa sene. Le aisau VIP card, susu mai apa la aisau card, a wafa manianga maoloa maua fua. Le Taiping, loa se lau mara tolu Lincoln Road, Henderson. Tasilima i Fatolu Amo. Radio Samoa.
Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. A wale sui ya ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a. Se malian to the vowel one to yes, full Maleva middle to what I nail is a full Malay, the only man tango fear neola so for really. So loose for Malvanu Neil Masino Mati, Lua, Phil, or Lima. If you feel an Jalavantu, letting Vangola won't allow my more, Yamalo from Angafoi, il far window, the 2 hour radio Samoa. Letting 4 years so for really the for the 2 would take my low to so for Yamalo Manto Neola to do for Tampai. Ja, maar verschillen van Ilumo no ile to no ile to les fongo Samoa mai au kilani New Zealand Radio Samoa tasi lima iva tolu amo. Ja, en pe yon da wele uso ya kasiano sanele yo tlenga ya tia ja ola a foi o tele lo ya pole antonu alo nga singase ja en te tau mai tau atu foi lele ya e pe ia o aso for rele tele na ngasinga se le uso ia tan sia ia a fe te lo fe lo ai nei ia fa tele ia se le ni wa lo na fa ta fanga singa ia fa malo an tu ile to salo le tai au le fa tu ia le tasha va lo va pe fo ile sunga la ia te vai ile la usu ile tai au po ile se me fa ngo fi le me le ta le fa ia ai langa ilunga ia to fanga fo ile le mai le mana ia le mo ile po ai mai se lava o le wata tu lata ile vai tau le tau malulu los fulu mai ono tau sanga o faia pe ele sunga la ia te vai le tu langa o le ala po ile tai au ia wa la vale tau tuina lo o tau pa ia ma lo o tau mabalu e ala i talo sanga mo le po ia mai se ile tau ma futa mai ile tau le ono i tau de tasula sunga fua se ia o ile so fu rele ia la foi la o mana ba tu ia o fambianga le sunga la wow ia ma ufa ia tu ia io e na sfulu vanu pu i lunga le malai ta polo au te manaola ai ta polo nei e tolu sfulu male ono pu o lono winga e wantu a nei la vea tu ai matai au a maua loko le ansa ia o le mepi to silia le na ona ta ua ia o le utanto filo i fo i le nivango le Aoauli to ona Fofogamua Mana polo kala mena o le Aoauli ma Fofogamua se iuni ele i tulai fa i le fiafiana nei. E mua lava o fa mai se atu i le tampo inga se o tina matua ia Miriam na la toa ia fa pe foi ia le au tampo ai. Ia le au malosi le Panthers e se me o fa le kongu e se me o kupu o le me o fa pe ai au kakou. Po le me e o to fa no i le toina o toina le li fia onga ya Wayne Bennett ma le la piki o te le mata le po na po ona sa yena ya fuanga il po na po pe tai no wa yen tu le ta longa ma ai le ta long sole na nutu mo moyo lonto e tai pe uma la vo lo wa lo fa ya le au pepe ya ma le so ya tau tua mo moisa ya ona o le fa le tonu le pulu le va so na se vai tu nei ya e fa ya tu fu ye e fa mai le o ma o yo le moana yo e pio mo le ma ta vale foi le pipi ai se limu na pa wala me pipi ai na o ave de fe e wa afa col pulu fa mai ere ai o ma u ai le mona a ka fa ya ku foi le mona fa mai oi ya oi le au lenga champing il ka sanga kengi ya o ka fa pele e ka no fai a me le ku ma wi se me se kasi ya so ia lua fe lo lima ya wanti li ile no solo muli o tanto le mele o yai ya e fa talo fai uno pa ia le tua o le fo ta penna le folfola ni si ka le si o la so anta ya fa pe fo ile sa a so ni ma lo le talo ma lo fo ile on sa e langa te leo pa anga masan ia le tanto wala leo ya
Ola utala le tau whai atu. Na whaate ia ui le pō ana pō. Ina ua uwa aia le anta mani whaamatalanga. E whaate tau le i se tasi fo i o ta māmatua. Ua lewa na whaipa anga ma le tānta wala leo. Ea o le ana uwa aia tua i le fia na dafi. E wha maise antua i le angango le tua i ainga uo mai masani. E ui e whai o ia ma tātou fili le tele o le taini. Ai le anga o le tua ina ia o le tua ina. E oi, o lana wha soa wha ta mā. O lana wha soa wha matai wha Samoa. Ia po le matai Samoa. Ia lewa utupupu inai fo i le anto pona nisi o le manu o le antro. Ia ilunga o le polo kalambe o le vau filifili po le au malu. Manongi o le lolo. Ia po le vau filifili e pei o na moli mawina fo i le totele. O lela, ia e wha mise anto ilanga o le tua ia inga uo mai masani. Ia e mise he wha vau. Ona o le to e se o le mafutanga. Ia male talenga ia vai pu a. Ia po le tambafo ia vai. Ia e pe ona moli mawina i le fia na nafi. Ia antonu o te mana tu o le te mane ia vai. Tangata nei na fai. Mau o fili le te mina a matai la utautua lunga le radio Samoa. O le tama ia vai. Ia ma le tama ia tupe. Ia ma le te rindo a po so i fuasini. Ai o le pea koru rea. O le lau ia so mua i e ka vidi mei karu ia. O wha apea, wa ia le molko i ngā ai hatu solo muli ia kia. Vai ia so lona lua. Ai best friend lo mātou male manita mali o le tātou. Tano, vai, te tele mo lau tautua mo Samoa i nei New Zealand. E o ia na ti ngā, ia nisi fo ia whamtalanga e te tui na mai ia te mātou. Ia au te loe loto ia i te tonu lau alofa. Whaata mā, e le ngata i nei o walo. Ia e whape foi ia le pa ia le silasi o Samoa. E mafuta mo i pēi le tautua male o nanga a le radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Ai ngā uma, ia, o lo pa ia tikiangi le malanga na malima le oti, wha maise antu le nganga o le tua, i loto wha anoa noa ma loto wha vau. Ai amu ia fo ia oti o i le li, amu ia i lantou, o le a le toi popole i ni wha le velavi, o le a le toi popole i ni lau, ia ma o le a le toi popole, i le inu mia, o nā mea o fuala au, le an tātou te pisi ai le neivai tā. Tangata Maua tutu Oloi mata uale matu Tangia wefa upekani masusu Leituna ole toe mai Le pai atu malafusi mai Fa'atofa
Valley na le punia la va ai le divine la Aoauli e fa mix tu ai le nganga le tua I ainga uma o wo mai masani o fa na o tangi mayala ya ona olana vala au pa ia toi fa mix tu ai le nganga le tua I alo ma fa na o ainga ngalua ya o le tama ya vai pu ai pe na ve mapa anga le tantu wala le o te lo le ding tama ya antonu na fai pa anga mai lava ma le sunga la ya ta vai ya o le tina ya fe alo fani o le tina fo ya berry ya ma to tele o te mali o le antru ma fai la unga fa le polo fa le tua ma taps mai le te mina amata mai ai ya le tau ma la nga le radio Samoa se ia pa ia ya le fia na nafi ya antonu o le amisia le tele o nisi foi o na fina ngalo fa lia ya ai ore mele un jantai le ngarga kasole I se le fio le vali e fio le vali ana makwale anga me finga wenga o le misia e se tu mai ya vai pua ya ai mapu tu ya o mai tinga o le yo langa ya e fa talo fa tu wai fa wa le fa talo fa tanto por kala mi ya wo fa ma no tu ya quindi sa velio ma ai nga lo ma tu mai le tanto tu Vam tanya musa mala inga na mele pone Australia amelia fa moana Gasiano Sanele mala SK crates mo fa moli sa mo Marcelina Brown mula vidanka nakavaka level ya van tano van tuile fionga ya le an tawale tawa Henry Ching o le silia technical advice al Crusaders kalisi o ai en to awal le mtau fe lo mai en tam fingan to au ya ba o le foi la tuta alo masi awal moana Pacifica ya tano fai fo ya tua masto ina au pepe tayau le kio ko va ai ko ngir kai e ki nganga le fi ko lengi ya si tu fine fo ya falu ala fo sien ngi kan ko le au pepe e la ko pu nga ka vidu ya ona o le tinga o le nava ya so tu na ya tu le ana vo ko lengi malo si to le pai fautua ni ala au pepe ele o se kama se la vea ma o le so walu mona ia le fo sa ungia ku ia wa fa mo fa ngol nga o yo ngi va ya so por vis fo
Wha loa tua ia Maria le sina te vai ma le ainga le mau tua idai sini. Ia, e whaatana whantua i fo ia Pastor Carl Skelton ma le whatua ia stika o lo mafu tua idai sini au se talia. O tua sau, ma le ainga le mau tua idai Brisbane, ma lo le soifua manuia, ma le langi e mama, le malu pio. Pa ua leo kaka o le e kau sami fua le papakiu a tia papakiu. O nei whaia i nai o tara i le rifo ia Aoauli. Ia, pa ua le mea, tau sami lau papakiu. Folo whakasi a kwai mau fuala au te u whale tonu sesi o tato. Helen ula i oe i an talo whaisto ina. Eti tasi limu le mafutomo i nai klai stiti. Tato whiloa i nai tala e klai stiti i le masino me. Po seta da Samoa i oe, whaamtai le sesi maisto ina. Junior fua mua mala inga le mafutomo i nai e Brisbane i Australia. Ea, whamai makua ke kele ki munga. Ki munga nga. Ia o whaamrianga a wanta along. Whamai e leo toi mau i le tamusanga o le NRL. Ia o na whaia leo le tamusanga fo i le e tasi le weekend ta alo umai la au umai nai le malai o le Ocean Pin. Nai le Suncorp Stadium. E laki ka ko le alu e matamata ina. Wai ke fiu e ke makamakaso. Fiu e matamata ta alo umai whaia ina. Le lia timalu pualilo. Ia whape fo i ioi se utamai a Solomona le asi. Wa ilua whala au mapoe. Ma soso ese ma mea nao wha malama. Vali nao le tino o le whale. A wale lo kea fua wha malama ma le ka ei. Ka ei o solfangua a inga. Lus fulfamilu tona tale o le tulain tasi tasi. Tātou tala i vai whanua pe o te pera mai eila sunga ia se iuli malau leifi. Le neifo ia so for reile. Stay me ia na tātou tala no fui lei ta longa. Ia i mantou ia sa ta alo o lo ta alo ma o le a ta alo pe whaiunga vai asu teitas.
Ja, o le ua se antula tātou taimi toi sifulu anu miru tōna tāle o lei tūla e tasi le rei fo i Aoauli ia whaamalo anti a tautou umalawa o lea o lo o whaonga ina le tautua whaua o le rei le radio Samoa tasi lima riva tolu a mo. O lena tu e a fo i tātanga i ato le tautua malau nanga le Omega Cars le vitalenga i ato ngisia Pia Wilson bitai. Whaisi pisi o le vitalenga i ato ngisia le i Aoauli ioi. O la fatoa umana tau mafa lana barbecue mai le Tia's barbecue. Ia la fo ila e inua ia na fuala au. A o lo o fitalai mai ia tongisia. O le Omega Cars, fai mai. Fai o nai tau sa ili sau ta avale. Tele le mau ta avale se se lo maua le la tau lo toa. E maua ta avale la iti ta avale feo lolo ta avale la popo ta avale maua lulunga. Le meo le piki apuna ia ina ia e fai e fo i o winga i le nei vai tau o le tausanga. O le tuantusi o le lua se lau Cavendish Drive i Manukau. E ma fai ona e anga i entua i lunga o Cavendish Drive. To i titia whausanga i tonu ia male au ondanga na le McDonald's i nai le Cavendish Drive. E mwhai o le wala au iei numera i e lua o le lua fitu fitu lima valu tasi lua. O iwa lua fitu fitu lima valu tasi lua. Ia pola na telefoni fi aviai e fitus fulman fai tu la e olai. Ia o aso uma o le vai aso ia e olai le telefoni e le tofai a tongi sia si vanga na lava o a tangi fo ina o ia sola i Samoa ia ona le talia mai leo lan telefoni. O lua tasi fa fitu ono lima fantasi. O lua tasi fa fitu ono lima fantasi. E te maua e le tautovala danga na le tofai a tongi sia. Pia Wilson, ia male tautumala o danganala o Omega Cars i le luse lau Cavendish Drive e Manukau. To e sfuluono minute o na tale o le tula e tasi. Aua ni avealo popole vale ma mafau ngai le mafai ai o na whaatau no ul fai poiponga alo walo po o sau tafaonga. E mafai e api o le Finance Direct Limited o na fisosoani e whaatino o fuafuanga. Aua loa e tito e whaatali. Ai wala au loa api o le Finance Direct Limited i le olua lua o valu whaafa lima tolu tolu. Olua lua o valu whaafa lima tolu tolu. Mo se fisosoani mo sau tafaonga po o se whai poiponga a se tasi o le whanau. Hei, au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu maa le wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua i le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na i o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le toto ngia, e ma whai foia na whaile tui o le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, i le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tau sia le leina i o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tong fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana i lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi i lunga le upenga ta whailangi, stopsorethroats.nz. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Le Taiping, whamitomo wa yaso mai le aso losi fut wha e o le tolu se furu mati. Wha o ngā la VIP card e whata wai celery le nao le whase fulu mara iwa sene. Me leni whata la iwa se fulu mara iwa sene. Le aisau VIP card, susuma ya pala aisau card, a wafa manianga maoloa maua fua. Le Taiping, lua se lau mara tolu Lincoln Road, Henderson. Malo soy fua, o se Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa.
So fa malo Yesu le Nasareta o ia lava o le ali o le ola. Ia fa pena fu ta o folo fon fa talo fa tuai. Il fa poponga o tatou por kala me o le lutau mo oe. Fia fa tau ina te oe le tusi l'apostolo Paulo le ka le si Roma lonu mta upos fulu ar fa upos fulu mal fitu fa pea le tala le apostolo. O le nei e tupu le fatu tua le tau longo atu. O le tau longo atu foi o i le afionga le atua lea. O le nei e tupu le fatu tua le tau longo atu. O le tau longo atu foi o i le afionga le atua lea. O le lutau mo tatou. Ia e tau tala i le ola. I o lātou wanganga. Speak life to their spirits. Speak positive. Tau tala malosi. Tau tala i le upo le ola. I a nganga o tangata. O lo fia mga o mia le ola. O le kala lea la paskolongo fai le kale si e loma. E tupu le fatu o tua i lea. I le kaulongolongo wako. E mga o mia e ka ngaka ia e i o au kafa. Makaka ia ko ke whainga lunga wakas. Se upu e ola i ola tu wanganga. Wa o iska ngaka. E le fia e whai kaul kuspaia. E le fia e kakalo. E le fia e alu i ngiloku. E le fia alu i mafukanga. Au siava ngoala le e lua ke whainga lunga wakas iai. Malua miri kingo wakasi a le o le ngā luenga. Po kongo le malaika alo. I se au laka pi po se au vuri. Le ava ngoala le ngā e whaonga inga. E ke kaukala i le upu le ola. Rau whema Yesu. Wa uni o le ala upu moni ma le ola. Kaukala la iai i le upu a ke riso. Ina ia mawhai o na ola le anga. A wai ke leiloa o lo makua mawhakia longa loko. Ai a velo whasoa iai i le upu a Yesu. E mawhai iai o na matala ese no tanga o lo sai kia i longa ola. Ia nga ke ia le wai vai aku le siaso. Dori whawhi kai. Ka o fiskarans. O le anu moku. Mai sa ko le lau whaasoa wai ngoe me kia wangafi. Ma kua kau ngā. Anga ua levang o mga o le mere sui. Ia ua walolo foi au ke e ua maa mai lau upu. Ia le se mea maa. Le o le kaimia le ri. E whaonga inga i kako. E momori e le upu ngaka. Al me langa me. A wala fia fai kalamari e. Ai le mo se ola. Nga me valea. Ai fia tau tala. I le upu o le ola. Ia. A vea malu i tau ia te ole ni aso. Whaongalo fonga. Whaongalo upu. E momori e le upu o le ola. Wai whema ia. E tupu le whatu tua i le tau longolongo atu. O i le afionga le atua fo i lea. Ia. The Lord bless your hearts.
sunga leo o sosoni ya panga mali yo pufa I valo masionalo I le rivango le Aoauli. Ya male pese wa fai ina tama fa tu. E tupu le fa tu I le tau longo. Ai ia tupu le fa tu I le tau longo. I mea le lei. Ai wana I tupu ona o lo tau longo ini masei. Ya o le mena le tupu. Tangata matala noa. Ko kikia o makpongia I langa masaunga karangoa mea kia. Au vape, tole. O ka whiwana e whai aku i. Te kau whakari e ari. Te kau kuangela no lau wha masau sauari. Ana wha ere e o lo karikongu ngaranga. O lo ui loa ma lo karikongu whak. E ingi wha maunginga o au karikongu ngaranga karangoa mea kia. Mai langa wha mai ei pai ma. Whakunga ei ai o le mere ngupu. E wha me langa masau. E le ai o langa kala mai ai whaku vai. Whakarira. O le mea kongua ngā le kupo ingi le vevesi. Ma kele ele ma le mea o le saviri mai mau. Ko e alu e malau malosi. Ai wha le kongua koe ma spika o karinga. O le mea momu. A whai e kere I ai. I se mea na tupu. Au ala e ke sau wha mai. O renga wha mai ai mai. Nga pā wala me maua oe, o le kausami le supu a pinati. Oe, e nga o sai mingi da mara sua vai fuilele. E ke rua whilo ai, talu ai. Ia le mea nga le masau, kau angera I kiki ai laro. O vaku I kero. E sili le kākarango I se simea, e maua I se kā mea ai, ma maua I se kā kupe. Ngai lolo karangoa mai. Nga pauru koe ngā mere o ke kau whaerongo koe. O lo ule fia nga mau. Ua vāwea ngana karakamai. Tēntu le sunga he whese au ia Pastor Rolani Mikaele leo tamo le tātou polkalame lui. Tangu lenga teile soa o le riva ia soa toa. Ia maupele bano si o le tino wha befo I la le nganga. Awale tua malona whiringalo. Wha I tete ia I la tau. O le nai watu tala ia to e whamai. Nga whamai pai mala whai mai. I whiwhi ia puka kō pai. Ka akia, ka ko woi su en ka ko mea ai, ko woi su en ka ko kupe. Wa lau kala ngoling I fornga. I li manga ia fu lele, I le manga ia le sulo le la. O le fangu wai aisa, ia por ki polo. Ma pesele nei u fatu mo ai ua e vai, ua e via mo Da fai la ia da la mai pea A se I o pa a pia a tui lea Ua o tari toni la pa ma homi Wa mea no e ma wo moni O te o te amene poi le oti A pai ua e pia Pakata smai la ia Da mau le tu lima O nai te mai Samoa mai New Zealand Fatina se lava Te leo ina E a ngā motangata A taina ua e pia malapa E sili ai pea Tu mai o lea ngā Ua au tali toni lo pa maho Ua mea oe ma o moni O te o te amene foi le oti A pai ua e pia Pata smaila ia Tamau le petu lima E mana Samoa mai New Zealand Smile, Tamau le tu lima, o
nai te mai Samoa mai New Zealand. Malole on sai Fofogamua e whaatalo whaatpo i tapo inga le tunu le nei Aoauli tala mola no whatapo i mai mo tala tumua. O suenga sa wa ili le tūlanga a fio o la malolo ino pāre mia mo e tofa New Zealand, a fia ia lato tiu te whatino. Manino ma le aite whale anga ina o ngā sambe o si o miaile va o le manu anui o ngote upolu. Ta longa to fitu swafa Pasifika longolongo a o le whauru de no whanga o swafa la uro le lakapi, e o kilani, pa whamaya, e whalau te reino i tala. E tō whaia pāre mia mo New Zealand sa matua ia a fia i ngā singase a o whaatino la tu tiute. E tō lua sa maariliwa o no foia le ofisa. Tō tasi sa maliu i sina taimi muliane talo na tu o le ofisa. Ma le pāre mia muli sa maalosi te lele tango fio le ava maalosi. I taimi piro tā ua. E se tasi o milo sanga sa e tā pāele toi vave whaio se ipai ngā pālota. Ma i ua nea i le whaia inola na pāti. I le taimi nei, o se tala o tu sia le lo minga le soi fōmaro loina ale New Zealand Medical Journal. O tā pāi mo se isi sua tuenga e whaia ia fianga ola maloloina o pāre mia mo moa. Ma tilo ia i pēsa sa tau. O na whaia ini whaafase ngana mo la tō wola maloloina, ai le ave ma pāre mia, ai po le taimi sa no fo ia i le ofisa. Sa tilo ai fo ia tungalunga i aulongolango sa la tō mawhai, o na la tō whātuma wina pēa la tō tai i le tō whinga. Ai le o lapa se anga ba ai whātino i ngā luenga i le whaalaftia lea, o le tūlanga moni o la tō wa fianga sa iai. O le atu singa sa tu sia le Professor Nick Wilson o le University of Otago. E pe ona tala no ina le sue whaapitoa Dr. John Horrocks ma George Thompson. E le whaatupula i o atu ngalunga whaava malo. O si o mea ia pianga hola malolo ino tai. Ai patino lea i le vai taimi o le maulunga na inga whaapurutiki whaava malo. O pāne mia mo e tō wha New Zealand sa tā ua ele solonga i tua o lo lātu le lei. E taita i eile tunu, mali ma taita inai, i whai unga whai mare whāta mala. O Sir Joseph Ward, sa mali ule fisi mare whāta o sanga e to aono vai aso, taron tu umuni male ofisa, ia me la whaifisa lau tō spulu. Joseph Savage, sa mali ua ave ma pāre mia le solusu fito mati a whaifisa lau whā spulu, i le matua e ono sulval tō sanga. Norman Kirk, sa mali ua ave ma pāre mia le lima sumatasi o tō sanga, ia au kuso a whaifisa lau fito whā. Ma le asa pai Sir Robert Muldoon ta wha moe ini vai la au wha po mai. Ai mai sene malo si telo le tango fio le ava malos. Ta ma po ile lusi o le te inga i la feisa lau palu spurpaa. O le whai ngā malo le national sa te ia Muldoon, le sa latu ave se ina i le a iao tanga te sa mo sa stoi fua. I le vao le a feisa lau lusi spurpaa ma le a feisa lau pas mriva e ave aim si teni New Zealand. E tu sai mar fai ungar fa maslongo fa asistiria per tanele Privy Council e la feivsa lau verso male lua. O ia fo ile sa e to e for si aina mati di fa malo sia. Ia inga fa tino or fa inga malo ilumatu. Le sa ilia fa te pito e tanga te Pasifika overstay e vaveo. O ilo ai o le John Rate. O le swafa le asa pais o Muldoon. Ta fa ia le alfango si umu i la feivsa lau verso tasi. O se whaatono se whare maliu i au kilani, wai e tā ua. E te tau e whano whaatono le taulanga au kilani, ona vave. Whai ase la tū ngā ioinga. E tau tū māma i aile mana o mia telo whanua maliu. I le whanua tanu pito tele i New Zealand nei. O le whanua tanu i wai kumete i au kilani se sefo. O tāo pia le temi nei i le whaatawino ni whanua maliu, mō tanga te marutua. Te i au lia le lua whima le lua fulfitu. I le temi e toi whaopopo i le isi valsela o whanua maliu o whata o toina. O le tamatai whaatono o whare maliu, Rachel Ben, o i whalia. O se fuafuanga o le aapi ai ainga i au kilani se sefo. Mai e tā uai o le whanua tanu i waikomete, tā iloa lava le whaasolo atu ina le to e maua ni awanoa, a e whoringa mai, o lo whaiwhaianga pere whona whaatono o le taulanga o kilani i le whai o se ngai oinga. E siria ma le whitse furu afe, i e tangatu o lango mau nei i le whanua tanu, e se lau ma le valu heka, i e po le lua se lau ono sumaleono i a eka, te lumai na whaavaina, i le afe valu se lau, valu sepulu maleono. O le tau sanga o le tala whaara tau o le tupe mai e le whae ungana maastina nei ma amata mai eila solua o le nā vai aso. O le tō tele o tangata kiwi o le wha popo se leni a latu o te tupe.
A perila se mua e amazai no fa marosia fa abstenga na wa fa tu sanga tupe maua. Ma le taime si tia e tupe o benefiti maua. Ma le si tia o tongi pito maua lalo. O benefiti o le a maua si tanga o le lua tima le lua pasene. Supa mo le au pensiona o le a maua si tanga o le toru pasene. O le tongi pito maua lalo le a si tia le tasi te sima le 5%. E le lua su tau tala 5% le tu la. Leo la manu ia le bao le bao se pulu afe te lau pas pulu lima afe o te ngata whaingarua ngai ni sila. E ula mo nei si tanga i le o laina tutusa ma le tongo tāra toi whanga o e nei o laina tutusa lea ma le malienga. Sa e o ina le whainga malo so fatasta le New Zealand First ma le National. Wari ele te mai tae ministar so tanga o whaingarua nga ma le saonga le Mulbrook Van Velden o lo tau whale leia lama le tama ainga le tunu ma i le temi umi o le mawulunga o tupere tongi tului ma le taungata o loa. E ne ngata le si tanga o benefiti ma le tongi pitu mawulalo le aiai ai e amata mai ai foi ma le si tanga o le tise o i le aso lua. Se fulu tā lao le asi tia i le pile o le tise a inga le masina le tau tanga nei ma le 5 tā lao le whaapopo ia i le masina mo le isi pātou sanga e so o tuai. O loni mo to mai kia onga o le aiai sina si tanga i tupe toi tongi le ai a fia le tose lau fish fu wafe o te mai kia onga e whaia launi i le tisa mare tā la lus fu sene i le vai atu e whaapopo i tupe e toi tongi. O lo whaua o peona mate tuina le whaalabra tongo su enga whaasa en tise sa moa i lo ngā sami o si o mi aile vaa o spita ni sila le manua nui. Le olo ngoto le tala whaatai sa o le motu o polu e peona whaadi ai le spita ni sila. O le manua nui sa ngoto le masino o ke topa i le kausanga toluai o no o se stea le au vaa. Wari ele tai awar fita ni sila Andrew Brown. O lo fao lava na mata i tu man to ai palabra tonga i o nga Samuel si o mi ai le bangoto. O ta wai o le ni poti le sami ma me olo nga te fale i leva ngor Samuel o kilia to le se fale ngaina. Wari Brown o le fa se nga no le bangoto lo faia e ni tangata fa pito to moti. E au fiai masu su nga wa au male se o mi ngor nga te fale o si o mi ai le manuanui. E pe so nyai longo inai la to o isa step. O le maro Samoa e la tu te whaia se whae unga i le mea whaia le waa. E gana wharia Brown o lo ngā le lua iai whainga malo a tunu o e lua. Ia tāro tā longa e tō fitu i swafa pa speaker mua longolongo ai le laka pia o le a whauruino la tu swafa. I le no whanga mo swafa la ulo i le laka pia le pa speaker le Malaya Eden Park i o Kilani le Master Pau. O le whato a lua iai leo porkalame mo le whauruino swafa i le no whanga le Pacific Rugby Hall of Fame. Talu mai na whaavaina le sulu lua masino mawai. O le tamata i te alo aspa mua lau laka pia le Black Ferns and New Zealand Monic hero wa anaa. Ia se ulua i tamata i yeso na tupanga Pasifika. Ta mua manu malo le tau i le tangta alo le tau sanga le laka pia le rangi le lua whima le rufurulua. Wao fiai, lua whima le lua. Wao fiai ia i la tō ala wha uru swafa. Ta avea masuyo le awa le Black Ferns sa manu malo i tamu sanga le ipo le rangi tamata i o le afe bisa lau isu valu ma le lua afe ma le lua. O isi swafa o le AFI o le sui mo le All Blacks ma le manu Samoa pistola i va inga tuinga mala. Sui mo le Wallabies viliami ofa Henkawe, tui o le awatonga ia Malakai Alatimi. Sui mo le All Blacks la only Sir Michael Jones, ia ma le ulua tangata Pasifika sa kaptenina le All Blacks pa longo tana umanga, ma le winga fiti, Jeremiah Fine. O se tasio tamata alo o mata ina lan ta alo le tau stanga nei mo le moana Pasifika, ai o lea mata ina o le ta alo Karen tau moe pe au. O lea ta ina fo ina na iai oisi au. O tau moe pe au o tō sina i ele tere o le tiro isi au, ma papolenga u fatu plaia, e le whaona ngoi atu isi o au mai le moana Pasifika. E ulava o whai loa le whaia o ngā le moana Pasifika, whaalongo tana umanga ia, le whenga solo ai o tamata alo se vai ngore ngā solo ngole le kapi asto nei. Ai ua musu i la veola na au ma au e whaafai le lea tuai tama mo isi au le tupala kapi Pasifika. Pari e whaalongo, e la tō le whaavai na tūlanga mo tamata alo i le awala e fitau i le lei matangata Pasifika. Ma maua ai e tamata alo i awa noa, ta ta alo malo si ai. E tō lua i e tamata alo pito le lei. Na le moana Pasifika o le tau sanga lua malu futolu, o lusi atu isi au e au fiai levi au moa. Ta saini atu le Crusaders, ma Timothy Tava na wai, ta ngai atu i le Highlanders. Tau moe whelau e ta moe i le wingi, e mai ale la tu whengainga mana moana Pasifika i le lua afe manelu wono. Wa whaamau nia no ka pia le Liona Peritania mai alandi o le latu talonga mo o le latu malanga ta miloane Australia.
E ta alo ai male au fili le First Nations, ia po le au fili le ata maa politi Australia, ma tamata alo Pasifika. O le ata alo le au musiane male au fili a politi male Pasifika, ina malaya ale Marvel Stadium, i mele pone le sulusfulu lua Julai. O le ta alonga suia le ta alonga Samoa mua fofoina, e whaia male au, ale Melbourne Rebels, leo ua whata api. E to tolu e tamata alo i eitu panga Pasifika o le ave mamaanga mo se ato whapitoa ua iloi o le Pro Day i le University of Florida i saute. I lumo o tangata sa ilia tamata alo mo au e tolsu malilua o le tamarasanga o le kapifa Amerika ale NFL. O le suimo mo le Wallabies Jordan Peitaia. Tamata alo le kapiliki mua Australia laitia Mothi Drege whapea malaki tasi. O le au pia i tama e whaia latu whatainga a o mata i tuina e sui o kalapu. Ni patia le vaenga o tala le NFL News. O ia tamata alo sa ave mavaenga o le porkalame mo tamata alo whavau malo. E sa ili aini o latu wavano i le NFL. Le wailo ai o le International Player Pathway Program. I le no whanga wao o ngā le IMT Academy a Florida i le se fulu vai aso mavai. O le porkalame lava foi lea sa awa ia piai. Le alo sa mo Australia lau loe le NFL Jordan Mailata. Le o ta alo nei le awa le Philadelphia Eagles. Le ulua i tama Australia o manu malo le champino le Super Bowl. Le sa whaia ia February o te sau nei. O whetaia, o tolsu tasta longa whai taulia o ta aloai mo le awa le Wallabies. I o tala nau nei aso. Ma o ta umai le ngango le whamaanga loai, ma palo loai. Manu ia le so. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.
se ko mali na le peni na o tia fausa o sa vali so sa han io e lo te moni han na lango melia ma lango ia sa fe wa i le vai tau le tau ma fa fa alo su li ma la fa bidu tu te ni ia le tu la tasi fa ten to le sunga ia se yuli mo ta tu tala i pe le fa funga ti le ringa Aoauli fa le emisia fa le tu fa funga i pe ta le lua e le Aoauli nei e mo te nei lo fa tasi mai le talenga ia le ala au ku Sofia le le Enterprise Motor Group i Marukau ia wa fo i se ta tu li poti le so e malanga tu le fa unga o le via so mo le muli ni o le masino ma ti ta lo fa le ala malo so i fu mo wi so i fu maua ma lo fo ile tawa ta i lo talenga lo to fa ko ambua ia wa fo ile tau tua o fo ta to wa tunu ia o lo e ona mo mai ta fa sa lawa le dei tu la le o daso ia ia na fa pe mai tau i ele li o lo ma wasia se le mo e ta ia a se le longa o aso nei e a ma po le pali wa le po wa le ma fa no le la wa pe wa mata na mo maria tu ma pana le wa mata ia mata na saul ma u ho le suinga ma di o tau nei vai sa yo le tulanga na pe ona mo mo na ia le fai mata ma fa mai le Aoauli ia va pe fo i temi le fiafi ma le taia ia le va le tanga pa fo i le pe pa fo ala o mo le fu ma fa ale au le lava le ia polo le mela mai fo mai ia e o fa le tonu se si o ja o le ia li le se ton li tau e ma lo le fai va ma lo le on sai ma lo fo le fa ma lo si io e wa ele silsila na vali tulanga o nga pantia fo ile le tau ile fitu aso le vayaso ya o e lo fo ile tantu tudu ya o mi so fitagalo tampo ya tu po ani por kalame wa fo ini ta vale lo pa uta ile nga tu fa ngol de vayas tai lava con po ma to wa no ya mo ne la fa ile fo se tau vai ya ale surprise ne no ka ya mo bon fa talo fa tu le fa ko ma au se ta to tu no o pa na mo mai ta fa launga ia ta lava la ngona ia o tanto tau fai mauale so fu la le ia male so fu mauale tu la le aso le lo fa male mal le o tanto ka fili ia o tu la ma sani pe ona e sa lo foi stela semana ia o le famile le sa indinga o sta vale ele mata o le fai uma le masina ia au tem fo nei tu le loa ia o me o numbers fo ia falta vale po a fo ila to ta ke tu la papia so ita mo fai ala ia maua ia tu la fo lele o le numbers inga ia au atu tu loa ina o ta ke so ia ta va lo ina ta fai al pure nga po le company ia maua ia numbers ia o ina fo ila o le tamile le nei mo le su mai pe a fa pe lo ta sa ili sa ia su mai e lo tele ta tu ta vale fa pito nei fo vai aso e me se la si vai aso nei o mati so o tele mano no ta tu special ia le mata ta vale le balo pulua se ia le vai ma fo le Moses straina ta vale ta electric cars e ta vale le tise ta vale fo ile o hardware ia po ta ole e tise le situ ai afile si pito so to ta vale na ia ma se la volte o ta vale fo ia ni lo ia peta ta si ta usanga po la fo ia lo kilomita fo ia lo o fo tele ta vale na lo ile timing nei kato tato piki apu ia tu langa tato coaches mo fitu valu no foa ia ma i lunga ia lo mo po tato ta vale na ia mo nai a inga to tele ia fa peo lo tau sa ili se sa e fo ia po ia po sa trade in ia lo fai fo ia na trade in la ta va tuai fai una mo ia le fa mama abenga ile fa tu peina o lau ta vale fo ia fa pe o alala i fa fa kilani po lala fo nei o kilani o se tai fo ile te suma ia o no la singo le aso
ia o lo ia tātou website na o le enterprisecars.co.nz ia e mawhai o na e sua i lunga tātou website na o lo maua malawa ia tātou stock ia a papea fo ia te fia whaongaina le finance mo le whatupeina lo sa ia lo ia le link ia tafo ta wale taitasi mawhai o na whai mai ei lau finance application ia o le tātou address lea o le 5 ma i le 5 kwei sa pro i nei makau a whaapea o lo i lunga marketi po tafsa ili fo i se ta vale ia su mai matara mai au tātou whenua ia ai ma se fo whasau mea tu le weekend ia su mai tafsi ai leile tau o le weekend ia a tātou numera na o le over se la wona tasiono pātasi van ia whai ona vile mai ma so tai fo i le sunga le pule a Terry kun ia o le tamai a tau o papu ia ma le tau o nei o le ala hirlei mo nisi whamatalanga whaftai tele se manu o mato o wanoa ia manu ia fo ia to e ma nei aso i lautinga ma tutu lo kena ia ia ma di mul whasau nea tu le weekend ia le lolo se tato atunu ia lo fongia le tu e tai atu le soifua ma le olo ia tātou koe wheiloa i se tai au momua a tu maulona nofo mo tātou. Ia, manuia no weekend, ma tāpua inga o tātou Super Rugby. Tai, ia, whapena fo i tātou toi tala noa i le vei aso asau. Malolo pe manu malo o le mentaua, ia o le tātou nofo vea. Fania le vantua, le talenga, le au, o le tūtuma la unangana a le Enterprise Motor Group i Marukau. Peo re whafunga te le rivaingo la. Boli le walus fullo mi rutu mate aine le tula e tas. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Eo e ure ngalo le tātou pula kala masani o la reto le ola ma pasta la fai le kupa o le Assembly of God i lano i le montele sa la fai. I la fo le tasi i la ole nei le ngata i leo ni se tātou wha linga ma wha silsilanga nua fia anga wha la putonga i ka le sia. Vai ngot. Wal wale longa pui li o le tau pa ia ma le tau malu e fuafuanga o le wha unga o le nei vei aso e le ngata i leo le nei fo i masina. Pa vivia antu pa unga tai longo i pule. O lana lili sama-sama sa toto. Lili sama-sama. Io e uola, ma uala usi. E pe ua vai. E faile. E se tonga talo. Ia po se whaka mu. Ua makua peki rama. A fai a e muti. O ene o lana. Ia e loa. Waja uchala Oche chota selili sama sama iyo Tafa Afai la foye le taya I ame olela Nama chala lona funga Ua Singa mau eia Te aia so uma E foi ma leo Ma oi a utofa A fai la foi ele taia I ame o le la Nama chala lona funga Singa mau eia Te aia so uma E foi ma leo Ma oi a utofa Vai leo ma Vai longa Se lo fa
fola umai Tasilo ta alunga sa alulungani Afaila foyele taea I ame olela Nama chala lona funga Wa ulena Maleshinga shinga mau eia Te aia so uma Te foi ma leo leo Ma oi a utofa Afaila foyele taea I ame olela Nama chala lona funga Wa ulena Maleshinga shinga mau eia Te aia so uma Te foi ma leo leo Ma oi a utofa La ubele Vai ngocho le lai le tamo sama Oji te to Se lili sama sama yo otafa E whaatalo whātu Samoa I le suafa mana malo I su Keriso. O te wala aulia I le hava ma le whaaloalo, o e malo ainga. Tau te susu ma whiwhio mai tātou whai sauninga, I le nei sauninga whapitoa ua whaingoina, o loo ainga I le tafu e o le sā tauro. O a whawhita uli ma whaingatā, o loo whia ngai malo ainga. Aua nei whaatuai ma misia le nei avanoa tāua, mo le fofo o nei whawhita uli. O le nei sauninga o le aso maliu, aso whareile, aso sfuluvalu o perila, I le lima I le afiafi, o Lau Universal Church, Sfulu Tolu Lempi Drive, Manukau. Talofa, o salmasinga, fale lua, tim toilolo, o le loia Samoa. Whapitoa la o unanga I mta uputau immigration, pepa malanga, tangata overstayers, so stoinga visa. Kapena foi le taxation, por tu la fono tau la fonga. M5 foi on o tau avena mta upu fal tu la fono I Samoa. Whamal mole, vidi mai numera, o iwa lua ono, o tasi lua lua. O iwa lua ono, o tasi lua lua. Whaftai. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Ta tala fitu aso, mai le sfulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whawhela I whai tatu atunu, mai tatu polkalame o le areto le ola mo oe le aso le nei. O le tusi ke nese lua, al whai upule se furu valu, e masani lava na whai tauina mene o whapuiponga, e whapea. Ua whetelai mai fo ile atua, e le lei o na tōtasi o le tangata, au te whaia so na whesoasoani e te tau maia.
Ale upula mo oe. Le aso le nei whapea. O le fesili. Ia I mea o unungali whapea. Oa mai le lua whaai poiponga. Ia oa mai le lua unungali. Wailo le whaai poiponga. O le tu whatasi o le tane ma le whawhine. Le iai le lua unungali. O le fina ngalo. O le mea na whanau mai I le fina ngalo o le atua. Mea ngai lenga ka ua o le whaai poiponga e pa ia. Onga o le mafutanga na tupua I le fina ngalo pa ia o le atua. O lua foila. Po le arko inga unungali o iai. Lua whaai poiponga o iai. O lua fo. O le fina ngalo le atua na mafuai. A tonu o nisi o unungali. Whanangolongo mai nei aso o enjoy le whainga malanga. O fia tausanga o le lua unungali. Enjoy le lua mafutanga. Pero nisi fo I unungali te manatu. Ia ua manatu I fo ila ua siria I long kekea. Ungali fo yo fea ngai ma whawhitau. Ngisi ua whape mai se ua o fiu lo ko rua. Ia ngisi ua whape mai. Ia o se la filfiringa le whawhingere ma pe o se la filfiringa. Ia kamalo le make ngofo. Kilo ele me mana ia o mai. A whai ua ai se tūranga whape na. Ua koia singa seluloi, singa mangoa le mau e lua ngari umalo, kapelo. Ole upu whamano singa I moe. Ole whai poiponga, po ole urungali, le lua a inga lenga whai. Ele ona ua ato atoa tangata, o ka ngaka I whai poipo. Ele whapewala I whai poipo kange lea, po le wafine lea, ue mangaku. Ola, perfect ma ako koa kinge lea. Se lampaseng, le ai. Ole whai poiponga ele ole fina ngalo ngalo lea tua. O le whapoiponga ngā kuwhakasia I le tane ma le whawhine. Ia kia o ki whaingo inga whapea. Na tu whatasia le atua. Ina ia ato atoa ai le tangata. Runga winga. E sau le kange. E le akoa. E sau foi le whawhine. E le akoa foi. Alala le me whai whapoiponga. E le olo wa ai la whape expecte o le kingi le leile ki rua ngofu. Por kamare leile ki rua ngofu. Ale me ki whai en mengi le whapoiponga. Kele whapoiponga ki whaia o la tala fo ile whaia. Ia expecte o rua. Ele ako o koa uma o rua. Ala le wingo le whapoiponga. E o mai e ngofo whatasi. Inga ia fesoasoangi le tasi I le tasi. E whausia e lesi le ako o koa. Le o langa o lesi le ako o koa. O mea vai ai lesi e fesoasoangi e lesi. O mea vai ai lesi e fesoasoangi. O ngā mau ai lea. O le whapoiponga sua malie mamana ia. Kusalava po a whawhika uri e ke rua ui ai. So o le mela, mai anga tā uanga I mo mia I le whapoiponga e lastai I le lua ainga po le lua whapoiponga. Me mua e mo mia le melea o le ono sai. Ia makua I lava le pusa ongo sai. Ia ongo sai le isi tangata I le isi tangata. Melo na lua, aua le manatu whapito. Mele o le selfishness. Ave ese le manatu whapito. I le makua pe ia ngā o oe le leo langonga. Ia wika loko, wika le mele o le leila. Ia e mawhau I lauto rua. Malangona le lei o lauto rua. Ma le melo na toru. Le mea siri le na tāua. Wha ngalo pe asese leisi. Kelo, a le aise loto wha ngalo I le vāo le unungali. I le las le unungali. Wafo. Ele ako koa uma ila ua. Ma le mea la munumuli tā ua lava e te lua mo mia Yesu I le lua unungali. Ke lola o Yesu o ina whai mai e atoa I mga kua mwhea. O le tane le atoa, o le whawhine le atoa, o ngā mai le ua ngofo, so angi lesi le ako lesi. A o le ki siri na tā ua o le iai whatasi ma Yesu I le lua ainga. No matter po le ale le atoa le lua ainga, ai lo ma Yesu o ngā akoa lea o le lua ainga. Remember le tala foi la Solomona foi mai o le maia foi mai sili le to lua I le to tas. Ia sau ma mafuanga. Ai alu e ko foi mai. E o le maia sau tu tolu e malosi. E ala le mea. Sa kau fa pe le maia sau ku lua e malosi e foi mai o le maia sau tu tolu. Mangu le ainga le tautala o le tautala I le tua o le tane ma le fafingi. E sili la no malosi o se fa poiponga fa pena. So le upu mo o ila so le ngei. Ko e siaki le mafutanga po o iai Yesu
I le lua unungali le tua whawhitai whamanuia I so se ainga I so se unungali I o kau kekea pe so soani le anganga o lau fio ia te laua. Amen. Pocho mahile aufia Moni mawina ailenea Sofia fia Fa'atasia ilamua Le fai poi poma e mahile atua O falo a o chale faini ele I umi ai ova aya siali ua sale solo mana o sili o loi machai ua maningi Ova amoe moe Yesue wana oe O genero fofatani Se topi na mai le langi O la uchachalo Ia fa'amanuia Lene aina Ia mawale fia fia Ia fuole niu Mawa shefana Au amo oe Ia so osaru Sale umi ona fa'achali Ae ova aya le chamai chai Ona lae wasina sina Ola nave ua Felanu lanua Jau le lana semua ile aci Se maimau pe ana oicha Yesua esila fiaina Olova amoe Yesue wana oe O geno fofatani Se topi na malelani O la uchachalo Ia fa'amanuia Lene aina Ia mawale fia fia Ia fuole niu Mawa shefana Au amo oe Ia so osaru
Yesu yai awamama Yesu yai ia ailo suafa Olofa amoe Yesu e wana oe O te no fofatali Se tofi nga malalangi O la utatalo Ia fa'amanuia Le nei aina ia mawale fi Ya fia Ia puole niu mawasefana Au angamo oe ya so osamu Au angamo oe ya so osamu Se Fofogamua na mauto tasi asua o le rivango la o le pese masani o le taina ile tu fantasia le o le ali I mal tawi tai sakramento pa ia o le fai poiponga e taulunga tuaia le tātou whaapoponga na o le areto leola e le reia so whareile e ma le rei fo I viaso I pe o na funga dātu mutamperina e le sunga I le whaiwhi au ia pasta lafa e le kopa o le Assembly of God I le whiongo lano I le montele I sala whai Maua pele malo si o latino se le sili ai la le nganga wale tuamalo na whiragalo o lo o fola I lea so ma le fo iaso ia e panga fui le meo le on sa so le ki o fo I o pori so tele lo ia yo po nga feo lo no sulu nga titile na sulu waila na pusa on sa ele dai ia Antonio fa bena uma urungali fa bena uma so se maftang ia so fia ai ia fo ia so fa no ai o le makwa pepelo o kanga ka fa mai o ma ua ma mama ko nga pe o le la mole o le mole me ka o le Aouli fo ile le kwa umanga Aouli ele mole me o le oftino o le makwa pelo nga ko ngaka ia la fa fenga e sa mo ye ile o langa I tumu I fita ma fainga ta ai o le mepi tosilio na tau o le toi tau ma fai pea tau ma fai pea ma tau ma fai pea ma ia o tailo a fai o leka kese va veanga e fa pea ia ma li elo lotu waka sasi fo ia pe fa mangal moi fu iso kasi al me leo le fai on sisinga fu so e nga Amerika Samoa le vela ko sisinga fu ari le masina fo ia e sisinga fu ai tanto I Samoa ile masino yu ai le fa pe la sisi ia la fu ia so foi pe o le vaiaso ia wana pa wana me mawai ia le mangumi ai fu le moau ke ia le wa fa pe wa amakanga lo makuari ia lo nga fa mai au ska mafu amakanga nga ko inga ska mai le kai ia ai a pe la o nai te no fototas ia wa e fio lo fu le senga o ila anto no fototas ia o le kana le masinga fa mai la ko inga le imangi o fa soli se ole ke le au spea ma au stand pa ia fa mai ko mai o la ko manga ku ila u fio mer kana la ko va o ke li ke yo ko fio o nga me o fa o ale fio o e ke le yo mo moi o venga nga ka fa mai ele ko fio o ye ala ele yo o mo mo ye le mele ka o le la fai ai o le la nga fai ai mai yo le winga nga la ka va ia o moi o ke moi e pula o ye ke mo ke ala aya wala mai fo ele ai am se fa le le me ya kia ma fu nga fa ia o le sime o fia alua I femfea o ke alua uia lokala o fale pulea uia skai o va son se pia la wa kau sa pia wa kau va vela ki kia ave melan kan maloro pa wa sa si o la nga ke kau fa ku ma ya ma ko ye fa ai o ke yo o ye ku ranga nga le o la fa ai. Life doesn't always go as planned. A family tragedy, an unexpected bill, or a sudden expense can leave you feeling overwhelmed. If you're a homeowner and need urgent financial help,
Api at Finance Direct Limited is here for you. I understand your situation and provide professional caring solutions to ease your stress. Don't face it alone. Call me today on Oluolu Ovalu Fafa Lima Tolu Tolu. Api at Finance Direct Limited, your trusted partner in tough times. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Mori mau iwa ainga, leo, matofo i tau mawha ese atunu o le Pasifika i le ASP Polyfest lua o lima. Tātou wha manatu wha atasi le lima se furu tau sanga o le nei wha moe i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Ra e mau whai wha fia fianga, tau mawha, ma mea tau lima ua saunia. Le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Pe pauru whale pa u, o loa tau ngō fie, ma saulango lango le wha moe. Tangayane i le www.asppolyfest.co.nz. Talofa Samoa se o atinu pele. Ua tatala ina nei la mātou whale o loa o le leata i lai Super Reds i le Onovalu, Michaels Avenue, Ellerslie. Molo Fofonga tau mawha. Ua maua nei le mātou talo fiti i le iwa tala iwa i le kilo. Talo Samoa i le valu tala iwa i le kilo. A fio mai loa i le Onovalu, Michaels Avenue, Ellerslie. Po le telefoni mai i le olua fitu. Lua lima, valu fitu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Le ua tue sfulu tasi marafa minuto tale o le tula e lua i le fo ia woli la sfrile tale tula e lua ona to au da tula tatu tala e peo da sa e fa fonga ia i le tula tasi mai ya se yuli mo la lefi. O risi leo tatu fa linga leo tolu mai le official radio Samoa i le fo ia so for raile o le ansa lusful valu leo le masido mati lua fe lua lima e pe ona au mai le tono le tatu official ya mo lo si la fia e le ya le awinantu ya ona e malama le ya tatu fa silsilanga o le falinga momua o le tusi o le vau filifili ma le tusi o le songa a wori ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fa tasi e ma le lo minga o le vau filifili e mo wai fa penga o Samoa i sifo tutuila mamadua o nisi utala tu o Samoa o alanga upu o le matafa yo le matai le fainga o fa le lave e pe yo fa i poiponga maliu o le o siusingo a inga Fesila fainga o Paulo o si i whaaloalo whaalangingo i Kalesia ma le tele o le ngangana o whaaloalonga e na o le fitu se fulu tala le tau na o le official radio Samoa le tolu pa tolu o no Hobo Avenue Marukau e mawa tuai saulo minga morisi whaamtalanga wala mai le tātou ofisa i teimi whainga luenga i le lua no lua tasi lima i watolu lua no lua tasi lima i watolu a whai le o le nā ya anga isa lunga o le upenga te whailangi o le shopradiosamoa.co.nz shopradiosamoa.co.nz ya o le whai sa o maiale i nā o lau oka ya ki liva sa o tula whailo maonta po o lau lawa i tutono New Zealand po o whafuantu ya e oso an mea whalenta o le wha silsilanga mo le ainga sa lua whau. O le a sopo ia le manvale i le whangantia sau. A ua sau ngata fo i le tanga tia. E pei o le tanga tia na yutu malama le mele. A wala o whaanga Samoa e maise upa ia maululunga. E tūmau pēr mai le amatanga o antu le ngata anga. Tu lau na lava. I lewa tele ma le whaaloalo e toi whaamaranta wantuai i le ainga sa lua whau. I le pitonu o ta fito i mangiangi. Ai mai se paola mga whamaululunga e manuai si o mātou ainga i Samoa ma tulu inga e fia o laulangi. La tātou maafutanga ma sani e whaia i whai unga o masina te tasi e whaia le lea so lusfu maleiva o manti i leitu lai lua i le Aoauli a ngai i le whai i le fiafi. O lea so lea tai au e whaia lea i le monto le taite i whono i le se fulu wha Pasalo Place i Otara. Mole ma tua mai lau la fonga e whaia i lo whiringalo malie e pei o rau tātou whai o ngā whonoina. Morisi whaamtalanga whaamso te iane i ale olua tasi o valu o no tasi fitu valu. Olua tasi o valu o no tasi fitu valu
whaatai o lo seinia e le tai fono male lau. Silsilanga mo le suafa a toa mafuai upolu o tanu ngā manono e sulimoni o tau mai nu mamau a tau mai nu mamau po o mau. I le ava ma le whaaloalo e wha silsila antuai e whapea. Ua tasi moe le tō wha ma le whaautanga i matai masuli o lo wa ai alo tātou a inga i le mautai tanu ngā manono e vala au whaaloalo antuai i sulimoni o tau mai nu mau. Ia po o mau o lo a fio i Samoa New Zealand ma so se tafo le lalangi e whapea. O le awhaia le tātou whilo inga i le aso lua o a perila lua a lua lima i le tula e lua i le Aoauli i le mautafono le ainga i tanu ngā manono i Samoa. O le awha moe o le asa i li ai ia se tasi e tausia lo tātou ainga i le tino o tau mai nu mau ia po o mau i le suafa o antoa mafuai upolu. O loule awai mai, o le a le tau fiai se whidangalo au tasi, ma o le a fulisia iai whidangalo le ainga. Tau pule i le alofa o le tua, e tai antu ieilo o tau soifua i le aso tau poina. E whaamara tuantu e te awhio mai lava, ma au mai lau taunga e pei o le upu na whai i le pea. Whaia ma le whaano anu tele o le osainia, e le sunga ia mafa vantau, o le tai fono le mafutanga, tupuola latina, o le o lo va ai le ainga ma pala ia li i tai a koi o le a au tusi o le mafutanga. Ma le tātou whaalinga mulimuli leo taunu mai le divaingo lea so mafutanga a alo ma whanau le whianga o whangalii. E whaasisila antu i le pa ia o le tātou mafutanga a alo ma tama whanau le tātou nu o whangalii tainane ni o mātou ngawha tau tupu e malu ai le dei nu. Ua e se whiringalo le lau o le awhaia le tātou whontanga i le asitona i nei aso lus fuluiva o le masina o mati o le aso le a tai au i le no whanga masani i le tulai tasi le Aoauli. Talo soifua o le a tātou whilo ia i le rea aso i le alofa o le tua whaaptai o lo seinia e le lau a whono a le mafutanga a alo matama whanau a le fia ango whangalii i to tonu o New Zealand ia e misela vatātou i au kilani nei. O risi rao tātou whaalinga lau tonu mai le ofisa o le Radio Samoa le rifo i vaenga o le Aoauli ina ua se mali antu le vao le tātou wanti ia odo minu tolo tonu tāleo le tulai lua tāfo le lua au dātu tala i vei whanua e peo na au dātu le tulai tasi mai a se yuli umalau leifi.
Io e si Fofogamua le tui tai ia langi mantau tia le rivaingo le Aoauli ma le pese i le tufa. Malawantu ia Maria Nico e langa tui leo kisa so le whaimara inga dai me le pone. E au se lia e before ia malai vainga ngā olo Teresa Lufipo. Nu mia tu ia i Sarah leo ngā utomuli malai ngā i dai au se lia i Perth. Le mautou malai mafuto me le rivaingo le Aoauli. Kiringa ko pase siringi aso. Siang yang milingan ka balesko ing. Yo pese puni awale ola masa lo sa. Sa leva vea o se ia ni maia. Popula malo si mai fo ile fetu le aniva. Waunga solo e ai mapua o toa. Sa upu malu fa aola totonga. Talo faile tangata o la masa no salo. Le vede lao le toto o le mafai ai o nangalo. E tali masa ni o oi ai se aso. Fa ato sinai o lo manao. Ma fa ufanga wa fela nula nua imo le tamaitai. Fa anau nau ngau le ma fau fau. Fa anau nau ngau le ma fau fau. E fa alo to te leona o le te mini I mau mau. Ne I e fesilingia. O so fa amaoni. Na o le te mi e loa o le mea moni. Talo fai le tangata o la masa no salo. Le vede lao le toto o le mafai ai o nangalo. E tali masa ni o oi ai se aso. Fa ato sinai o lo manao. Ma fau fanga wa fela nula nua I mo le tamaitai. Talo fai le tangata o la masa no salo. E o la masa. Le vede lao le toto o le mafai ai o nangalo. E tali masa ni o oi ai se aso. Fa ato sinai o lo manao. Ma fau fanga wa fela nula nua I mo le tamaitai. Malole on sai Fofogamua e whaatalo whaatpo le tapo inga le tunu le nei Aoauli tala mola no tapo I mai mo tala tumua. O suenga sa va ili le tulanga a fio o le malo roino pare mia mo tofa New Zealand. A fia ya lato tute fatino. Manino male ai te fale anga ina o nga sambe o sio mi ai le ba o le manu nui o ngote upolu. Ta longa to fitu swafa pasifika longolongo a o le fa auru de no fanga o swafa la uro le kapi. E o kilani pa pomaya. E fala o terreno e tala. E to faya pare mia mo New Zealand sama to ya a fia inga singase o fatino la tu tute. E to lua sa ma liliwa o no foia le ofista. To tasi sa maliu sina taimi mun muliane talo na tu o le ofista. Ma le pare mia mun muli sa ma losi telele tango fio le ava ma losi. I taimi piro taua. E se tasi o milo sanga sa e ta pa ele to eva ve faio se pa inga palota. Ma I ua nea I le faya inola na pati. I le taimi nei, o se tala o tu sia le lo minga le soi fomaro loina ale New Zealand Medical Journal. O tapa ai mo se isi suenga e whaia ia fianga ola maloloina o pare mia mo moa. Ma tilo ia I pesa sa tau. O na whaia ini whaava se ngana mo la to wola maloloina. Ai le ave ma pare mia, ai po le temi sa no fo ia ile ofisa. Sa tilo ai po ia tungalunga ia aulangolango sa la to mawhai. O na la to whaatuma wina pea la to tai il to finga. Ai le o lapa se anga ba e whaatino ini ngā luenga I whaala fia lea. O le tūlanga moni o la to wa fianga sa iai. O le atu singa sa tu sia le Professor Nick Wilson o le University o Otago. E pe ona tala no ina le sue whaapitoa Dr. John Horrocks ma George Thompson. E le whaatupula I o atu ngalunga whaava malo. O si o mea ia pianga hola malolo ino tai. Ai patino lea I le vai taimi o le maulunga na inga whaapurukiki whaava malo. O pāne mia mo mua tō wha New Zealand sa tā uaile solonga I tua o lo lātu le lei. E
e taita ia ile tunu mali mataita ina I fai unga fai marfa to mala o Sir Joseph Ward ta mali le fisi marfa to sanga to ono vai aso taron tu muni male ofisa ya me la feita la to spulu Joseph Savage ta mali wa me mapar mi la solusu fito mati a feita la pa spulu ile matua ono sulva to sanga Norman Kirk ta mali wa ave mapar mi le limus mataso to sanga ya o kuso a feita la fito fa Male asa pai Sir Robert Muldoon ta fa moe ini vai la au fa po mai. Ai mai sele malo si telo le tango fio ava malos. Ta ma foi le lucio le te inga ila fe se lau palos por fa. O le fai ngā malo le national sa te ia Muldoon. Le sa la tu ave se ina ila ia o tanga te sa mo sa stoi fua. Il va le a fe se lau lus por fa ma le a fe se lau pas riva. E ave ai msi teni New Zealand. E tu sai mar fai ungar fa mslongo fa asistiria per tanele privy council ele a fei se lau versus male lua. O ia foi le sai to e for si aina mati fa malo sia. Ia inga fa tino or fai nga malo ilumatu. Le sa ilia fa te pito ita te pastika overstay eva veo. O ilo ai ole John Rate. O swafa le asa pais o Muldoon ta fai ia ele la fango si umu ele a fei se lau versus tasi. O se whaatono se whare maliu au kilani wa i ta ua. Te tau na whono whaatono le taulanga au kilani. Ona vave. Pai se la tu ngā yoinga. E tau tu mama i aile mana o mia telo whanua maliu. I le whanua tanu pito tele ini sila nei. O le whanua tanu i wai kumete au kilani se sefo. Wa tau pia le temi nei i le whaata wino ni whanua maliu. Mo tanga te maratua. Te ia au lia le lua whima le lua fulfitu. I le temi e toi wha o popo i le isi valsela wa whanua maliu wa whaata o toina. O le tamatai whaatono pale maliu Rachel Ben o i whalia. O se fuafuanga o le aapi ai ai ngai au kilani se sefo. Mai e tā uai o le whanua tanu i waikomete. Tā iloa lama le whaasolo atu ina le to e maua ni awa noa. A e whoringa mai. O lo whaiwhaianga pere whona whaatono o le taulanga o kilani i le whai o se ngai oinga. E siria ma le whitse furu afe. I e tangatu o lango mau nei i le whanua tanu e se lau ma le valu heka. Sia po le lua se lau ono sumare ono i a eka. Te lumai na whaavaina I le afe valu se lau, valu sepulu ma le ono. O le tau sanga o le tala whaara tau o le tupe mai e le whae ungana masina nei ma amata mai eila solua o le nā vai aso. O le tō tele o tangata kiwi o le wha popo se leni a latu o te tupe. A perila sa mua e amata e no wha marosia wha apste ngana o au wha le tau sanga o te tupe maua. Ma le teime si iti ai e tupe o benefiti maua. Ma le si iti o te tongi pito maua lalo. O benefiti o le a maua si tanga o le lua tima le lua pasene. Supa mo lau pensiona o le a maua si tanga o le toru pasene. O le tongi pito mawalalo le a si tia le tasi te sima le 5%, i le lusu tau tala 5% le itu la. Leo la manu ia i le bao le bao sipuru afe, te lau pasipuru 5 afe, o tangata whainganua ngai New Zealand. E ula mo nei si tanga i le o laina tutusa ma le tongo tāra toi whanga, o e nei, o laina tutusa lea ma le malienga. Sa e o ina le whainga malo so whatasta le New Zealand first, ma le national. Wadi ele te mai tai minister so tanga for pingalu nga mana saunga le Mulbrook Van Velden o lo tau fale le ya lava te mai ainga le tunu mai le temi umio le mawulungo tu per tongi tului ma le taunga ta o loa e le ngata le si tanga benefiti ma le tongi pitu mawulalo le ai ai amata mai ai foi ma le si tanga le tisi o le solua se fulu ta la le asi tia ia le pilio le tisi ainga le masina le tanga nei ma le 5 ta la fa popo ia i le masina mo le si tu sanga e so wai o loni mo to mai kia ongo la yesina si tanga I tupe toi tongi le a fia le tosela o fish for wafe to mai kia onga fa loni i le tusa mari ta la lus for sene i le vai astu e fa popo I tupe toi tongi o lo fa wa pe na mate tuina fa la bro tongo su enga fa sa in tisi sa mo ye lo nga sami o si o mi ai le va o spita ni sila le manu nui le o ngoto le talfata sa lo moto polo e per fa di ai le spita ni sila o le marua nui sa ngoto le masino o ke topa, il keu sanga turuai o no se stea le au waa. Wari ele tai au le fita ni sila Andrew Brown. O lo fa o lava na mata I tu man toa I whalabra tonga I le o ngā sami lo si o mi ai le wa ngoto. O ta wai, o le ni poti le sami ma me olo le ngā te whane I lewa o le sami o lo ki lia, toi le eise whale a ngaina. Wari e Brown, o le whaapse ngana o le wa ngoto lo whaia e ni tangata whaapitoa tumoti. E au fiai masu su e ngawa au male se o mea ngore ngā te whare o si o mea le manu anui e pe so nyai a longo inai I la tau po isa step o le maro sa moe la tu te whai se whai unga I le mea whai le waa e gana whari au Brown
o lo ngā le lua iai whainga malo a tunu o e lua. Ia tāro tālonga e tō fitu i swafa Pasifika mua longolongo ai le lakapi o le whauruino la tu swafa. I le no whanga mo swafa la ulo i le lakapi le Pasifika le Malaya Eden Park i o Kilani le Master Fou. O le whato a lua iai leo porkalame mo le whauruino swafa i le no whanga le Pacifica Rugby Hall of Fame. Te lumaina whaavaina le sululua masino mawai. O le tamatai te alo afa mua la lakapi le Black Ferns and New Zealand Monic Hero Vaanaa. Ia se ulua te maatai e yeso na tupanga Pasifika. Ta mua manu malo le tau le tangta alo le tau sanga le kapia le rangi le luafe ma le rufulua. Wao fiai, luafe ma le lua. Wao fiai, ia ila tō ala wha au swafa. Ta avea masuyo le awa le Black Ferns, ta manu malo i tamu sanga le ipo le rangi te maatai. O le afe ibisalau isu valu, ma le luafe ma le lua. O isi swafa o le au fiai, o le sui mua le All Blacks, ma le manu Samoa, pistola iwa inga tuinga mala. Sui mo le Wallabies viliami ofa Henkawe. Tui o le awatonga ia Malakai Alatimi. Sui mo le All Blacks la Aoauli Sir Michael Jones. Ia ma le ulua tangata Pasifika sa kaptenina le All Blacks pa longo tana umanga. Ma le winga fiti Jeremiah Fine. O se tasio tamata alo o mata ina lan ta alo le taustanga nei mo le moana Pasifika. Ai o lea mata ina o le ta alo Karen tau moe peau. O lea ta ina fo ina na iai oisi au. O tau moe pe au o tō sina i ele tere o le tiro isi au, ma papolenga u whatu plaia, e le whaona ngoi atu e isi au mai le moana Pasifika. E ulava o whai loa e whai a o ngā le moana Pasifika, whaalongo tana umanga ia, le whi ngā solo a i o tamata alo se vai ngore ngā solo ngore le kapi asto nei. E ua musu i la veola na au ma au e whawhai le le atuai tama mo isi au le tupala kapi Pasifika. Pari e whaalongo, e lato le whawai na tūlanga mo tamata alo i le awala e pitau i le lei matangata Pasifika. Ma mawai e tamata alo i awa noa, ta alo malo si ai. E tō lua i tamata alo pito le lei. Na le moana Pasifika o le tau sanga ruaf ma le futolu, o lusi atu isi au e au fiai levi au moa. Ta saini atu le Crusaders, ma Timothy Tava na wai, ta ngai atu i le Highlanders. Tau moe whelau e ta moe i le wingi, e mai ale lato whengainga ma le moana Pasifika i le luafe ma le lupu wono. Wa whaamaunia no le kapia le Liona Peritania ma Iolandi o le lato tālonga mua o le lato malanga tāmiloa nei Australia. E ta aloai ma le aufilia le First Nations, ia po le aufilia le ata maapoliki Australia, ma tamata alo Pasifika. O le ata alo le au musiiane ma le aufilia apoliki ma le Pasifika i le Malaya le Marvel Stadium i mele pone le asolus lua Julai. O le tālonga suiai le tālonga Samoa mua fofoina e whaia ma le au a le Melbourne Rebels leo wa whata api. E tō tolu e tamata alo i eitu panga Pasifika o le avema vaenga mo se ato whapitoa ua iloi o le Pro Day i le University of Florida i saute. I lumo o tangata sa ilia tamata alo mo au e tōnsu malilua o le tamarasanga o le kapifa Amerika a le NFL. O le suimo mo le Wallabies tōnen peitaia. Tamata alo le kapiliki mua Australia laitia Mothi Drege whapea malaki kasi. O le au fiai tamai whaia latu whateinga a o mata i tuina e sui o kalapu. Ni patia le vaenga o tala le NFL News. O ia tamata alo sa avema vaenga o le porkalame mo tamata alo whaavau malo. E sa ili aini o latu wava no i le NFL. Le wailo ai o le International Player Pathway Program. I le no whanga wao o ngā le IMT Academy a Florida i le se fulu vai aso mawai. O le porkalame lava foi lea sa awa i apiai. Le alo sa mo Australia la uloa le NFL Jordan Mailata. Le o te alo nei le awa le Philadelphia Eagles. Le uloa i tama Australia o manu malo le champino le Super Bowl. Le sa whaia ia February o te sau nei. O whetaya, o tōsu tasta longa whai tauria o te aloai mo le awa le Wallabies. I o tala nau nei aso. Ma o te umai le ngango le whamanga loai, ma le pālo loai. Manuia le so. Radio Samoa. تسليمة يبطل عمو.
Mata utia le mitine Uasua tutu itele mai le tai Ualolo vai Ma ua fa'auli le tafalangi Malama maoa e ile langi Le aise na iloa le pongai Ua mafuai E lau miti ua fai Mata pupula Ua munu pese afi Ai sea E mumu ai mamou Pefa a pefeona e pupula malosi Ai fa a fua se io namo Mata pupula Na ova aia se ata Wala foi a ile po Punitia I mga malesami Uapongisa Le matangi uangi malosi Le la ua le vevela Le aise tasina iloaina Ua maua tuai
Se Fofogamua o le puni ala vai le rivainga le so mata pupula ira was full of itu midu tebate nele tu lai lua tolunga tuai. Se o rangada le sunga ya se yuli mora le fi ma tatu telefon mai le sunga fua se yuli mai fo ia le ria so for really. O le vengas fo ia o le vengas bulbuli le o le tu ala sunga ya se yuli. Ya wala wale longo pu ili o le topa ia ma le topa balu foi. I melo tupu mele at tupu. Maar die veel meer on natuurlijk mij eerlijk om na on die chef zo je in geval ja alle totu aan de radio Samoa ele masino a berila ja o telefoon nou wat pinda ja maar toe maar tamale umayanga ja so piki maile fana wa onga le ding fo ja Aoauli ja maar lo la vale on sai maar lo le lava papale o maar toe tanto le am gato on neila so le fala ina ja ai le ole umalo la faspovi e fa mai ui wangalo ja, van jelle kano asi. Asi lo mkua foi le sa fa. Le ia mai le nei lawia. Ia po le nei a mai mwana. Yo, le lau ma mo le mele ka kia yonga luma. Ule a oi lau skai. Pa wana mengi ke wa afai. E tu le tau fa va ia voila au Marietta. Maria Nico. Ya mo tu mo le maftama. Ete so ona ma apa mai mafuti atu lo ulu wafa adi lo poto ya upu matala ando mi ai lo ngasala wa efa anana ya me ana pai ole ba no mai sasangi mai lo telefoni ai e tu la ima e alu ifa Salu wa e ata e ma fa ale o tele mai sanga tolu o tala noa au tau sa e male a fula o puka o le ko pai ko Samoa so le tanga la se puni tanga la pa musuka ta u ale wa uma le fala o mata le pule o e pe pia ni puka tele isau ise umbuka tele isau fo ise palutu suka na o sawi ate oe ona ole tapa ai unga ole pa ai foi ponga le wanga bosu ya so uma na o vilo ai na le pengengo ngengo ai o lua matama lo tina Whatever on the we know
Ki tango I lau whango suka ma lau si puni o te le I sa o te whai ki poki ki I rako o moko. Talo si e leo toi tupuse me whapea fo I tono a inga I Samoa. Ia ma nei fo I antono ue mamau. E pi e whaantanta la fonga fo I lele ai le mali e le si tu. Ia ona o pelenga a inga ia ngai mai tutono o tātou a inga. Ia ma tutonu fo I le sang fo inga a inga poto poto. Ia lono winga lang tau fuina ave ia ile alofa lepi o na alofa. Ia le tau lava ia a inga iante o ila. Ai le o le wha siu siu maka fo ile le ia ima ke le I fua manangasu. Ia na te le ia leo ma le vives. Ia e so ia o mea whaila rongi. Ia pe unga karangoa mai ile stoina. O le temine. O le nao lo wha ngā solo atu. Ia le whatalonga tustala ma le vainga whai ala whatutua I le tu Samoa o tasi po le fast o le daim whai o nei mai mo iei I lunga o le YouTube ale Radio Samoa I le temine o nā fui au natu I lunga o le tātou ampio fōlinga le Radio Samoa. Ia si tātou se atu. Tālonga o le whai o le riwai aso I pe o le sauni atuai I le whiawhiana nei. O le whiawhiana nei. O le aftau iei le Hurricanes talo whai se uso I antu ala tei leonta. Ia ma e tuale tau whama le lantu au. Ia leo le aftau iei le Hurricanes ma le waratasi le 5 minute te ai le fitu I le whiawhiana nei. O le se atu leo tātou I le afoleiva I le pola vana nei. Ia leo le aftau iei le au le Brumbies ma le Highlanders. Ia o se ta longa fo I le tuli manta ia I le tulanga pi o le iai le malolo I o le Brumbies I le vai asunte nei le au ale Waratahs. I le soa tai au 5 minute te ai le fitu o le aftau iai I le Moana Pasifika ia ma le au le Crusaders. Ia le tātou whaatalipo le tulanga o le au tu iai le tātou talonga lea I le aso a tai au. O le isi talonga leo le aftau iai I le Reds ma le Western Force tulunga I talonga leo le stonai o le Super Rugby Pacific. O lo o malolo I le au le Chiefs e malesi tātou au lewa misi antu I lau ai Maledrua. O le Chiefs Maledrua ma le Blues leo lo malolo I le neifo I vayaso. Sao de mai le mo talonga I le da vayaso a sao. E pe ora amatanto I le polakala me le wha mai se antu fo I lele le tāpua inga le tātou au le Panthers. Ia malilia ia ua paula ko le amatanga. Ia ele o le amatanga le me tau. O le whai unga. Ia le da. Whātau sanga o so. O lo champini lava ia le Panthers le tāpua sanga o le NRL. E au se talia. O le tau sanga mua la le dei. O whaisto tele. Ia o ala mutama whana wa Samoa le wanga I antu nisi fo kalapu ese tono Australia. Ia ua lava le anga I luma o leo langa ta alo. Ia le fo o whai tu tono. Nisi fo I o alo fo. Ia le whamalo tuai I le afo. I le ola tama whai. Ma le ola fina fina. O nei fo I o alo mutama whanau. Alo tātou turo. I le Polanda ni le tulai vanu leo le aftau I le Roosters. Ma le Titans. Ia on tawalunga leo tālonga I le Polanda ni lava. I le tālonga whaitulia le I le vau le Dolphins. Ia ma le Broncos. Ma le toa au mai e lua au mai lungai o I Brisbane. Ia leo le awhia lea I le tāu se fulu le Polanda ni. O le whiwhia teo, leo le aftau I le Dragons ma le au le Melbourne Storm. I le tulai liba le whiwhi teimi New Zealand. O le Cowboys o le apingi ma le Raiders I le afo le fitu. O na tawalunga leo tālonga I le whiwhia teo. Po le poa teo. I le tālonga whaitau lia fo. I le vale o le Sharks ma le au ale Bulldogs. Ia mai an ia do ana I fo I le Sharks. Ona e se mali e fula I lea I lau TV. 5 minute te ai leo no I le whiawhi. Leo le aftau I le Sea Eagles ma le Eels. O le Eels, ia. O le tau mawhai ma losi mai la vali. Sea Eagles ma le Eels I le 5 minute te ai le ono I le whiawhi le sa. Ai tau alunga I le talonga le West Tigers. Le awalo o iai nei le alo Samoa le li o Jerome Luai. Ia, marisi fo o alo Samoa. Ma le Warriors le na manu malo I lana talonga I le vaiaso na se ima vai atu nei. Le na ftau iai ia le Warriors ma le au malo si lea ale Roosters. E o nisi lana o tātou talonga o la whapeleo na whatonu wina I le whai unga o le rei fo I vaiaso. Wala wale no fsira fia I le paia. Ia ma le mamalo fo o le tātou. Tadok a whai le isau Sky TV. Ia o koe ngā kaimia ka kia rue vore ka kia si ansia koe ima o.
Io asia ku ia ila tau. O le nai le fia ia I tau. Mai haluma vi se koko laisa. Haluma vi singa ko pai. Io singa fa ausi. O le ruang kuala ile karia fa le mai oi. Ia ko sa le ia o ku ru mala workele ia mai fa ilo ia. Ia le la ko ai fa le ila o me ai ngo sama. This is ASB Polyfest. There's passion like you've never seen, power like you've never seen, and connection like you've never seen. All supported by ASB, celebrating 50 years of ASB Polyfest. Wana ole fetu moana a onga amata po le moana stars ECE le a onga Samoa I Manrewa. Tuatusi, luata sitolu, Weymouth Road, I tuane ole ekalesia e whakasai Weymouth. Mātou te tautua ma le wha maoni mo le whanau. A wale wha tāu waina o le ngana Samoa, anga nuu, wha asino manga, ai maise leo na wha kerisiano o alo ma whanau o le atunu. E tolu sifulu I tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga malunga atu. Lua sifulu I tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga anga I lalo. E te pena le whetu moana le tia le tai au. Wha pēr le tia o le Aoauli. Nappies, ma wipes e ma wafua. Wha fsota I mai loa mo se avanoa o lo walo. I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tā la le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tā la, ma le My Cash e ala I le Click X. Wha afsota I mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau se leni, ai sele e oe le manuia. Tolu amo Radio Samoa Kasilima Iwaku amo She lived on the bones just to follow a dream she had to find. She came home when she follows a dream that's on her mind. I see the boat on the river. He's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. I see the boat on the river. He's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. I waited for her such a very long time. Don't know what for. 'Cause I should have known when she left on the boat. Weep no more. I see the boat on the river. He's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. I see the boat on the river. He's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. When I move, you move just like that. When I move, you move just like that. When I move, you move just like that. Oh yeah, hands on the sicky right there. Put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Oh, put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Come on. Put your hands up. Okay, put your hands down. Here we go. Come on. Put your hands up. Go. Hands up, baby, hands up. Give me your heart. Give me your heart. Give
your love. Angel face, I love your smile, love your ways, I like your style. What can I do to get closer to you? Don't think twice, I'm counting 10. Don't take advice, don't ask me when. Just come my ways and you kiss me and say, hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me your love, oh your love. When the sun shines on the mountain and the night is on the run, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight, I can smell the new morning, I can hear God's voices calling from a golden skies like way. Una paloma blanca, I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca, over the mountain so high, where no one can say my freedom away. Once I had my share of losing, for they locked me on a chain. Yes, they tried to break my power, oh, I still can feel the pain. I can feel the morning sunlight, I can smell the new morning, I can hear God's voices calling from a golden skies like way. Una paloma blanca, I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca, over the mountain so high, where no one can say my freedom away, where no one can say my freedom away, when no one can say my freedom away. Hey, this is Shane Cameron. You're listening to Radio Samoa, 1593 AM. Ciao for Samoa, Mr. Cowboy Lene. Fofogamua, my mom, my bear, in Radio Samoa. Yeehaw! They
tave tafe se va apopo mai paunga tai longo I pule. Ladi foi vainga la huli do choice full fitu minuto na talo le July tolu. Ta vole tolu na fa fonga le tru. I se fa boponga o tanto tala. I vai fanua le ngada perintania matala ita longa. Ya wala valo no fosil fia fo o melo tupu mel an tupu I totonu o ni usila. Nei va jalavan toile fianga ya mulipola pio mulipola. Le ding fo I vainga la huli ma de tuau fo la usi to ma fo. O bele tala. O lea na awirantu ia le tupu. Ia sa le sole tolu. I le falema. Ona o momenta o side effects mai I a foi. I ngai o inga I o lo faia. Po tonga fitinga o lona ngase o le kanisa. O le nfa me le fa mtalanga e menta o temporary side effects. O lo o afiai le tupu peritania. Ya ona o treatment so lo o fenga o ye lona ngase o le kanisa. Ya mai o le na utoi fo ye tuai ia le lana mai state le tupu ya salis. Ilona Mountale Clarence House. Ya mai o se finga fo ilele wala vale malu pui ya lona soifua. Ya tanto no forma mafofoji. Ele levantu neina pale maia salisa fo ilele. Ile tofinga leo le tupu o perintania. Ya ai o le temple de ya salis. O fai fo isima tua o lona ia soifua. Ya mai o le ute mama ia turungai. O le temine. Ia salisa se I vi fongari ia whamomonga o le tupu ia salisa. Fitus fulma le ono tausanga. Ia le soifua, le matua o le soifua. O le tupu ia pola na mai stete ia salisa. E ta ua lora ngase le o le kanisa. Ia se manga se soli. Ai o siona pona. E ia le taimi mawhiona ave se ai matonga fitia ia mo meo cells. I te tonu o tino o tangantolo a fiai. Ia mai mwhiona tawhia, pita. E ile taimi e toi fo I mai iai. Ia le ngase. Ia wai se umanto e ngā kanis. E peo na moni mawina foi. I te tonu o li poti. A le matanga alwenga o le soifo malolo ina. Ia mawhare mai foi mai la tau. Whapelea o nā a fiai. Ia ai peo no vetu. Mele ile vani intu lava na pale mo ia ile to finga. Po lea la se whiringalo le li ia salis. O le vesidi. O ai la le sile ala sa so o antuai ia salisa. Ia wa o le mea moni ai. E arusa o ale laina ia ile laina. Ale ua avea nei matupu. Tanto no fuma mafofo ia I telefo ia tifanga. O mea moni na tupu ia sola. Ile to finga le antau tupu. E to tonu. O le malo o peritania ia ma le telefo o isi antudu. Ta ilo ye lo tanto tudu I Samoa po lan tulanga na iai. Ai ilan ta mai tau atfo ilele le tala faa solo pito ia sola. Ia a fai o sa lesa e ye o na uso e ye fo i ona tua faa fine. A o ia le wapale mai le tofinga o le tupu. Po le ale fina ngano le ia sa lesa ia sola. Ia a le vave atu ye lo na antali fo ilele ma vave faa pa ia lana nufu. Ia kama faa ia le si vae ngolo na awai. Ina ia maua, siava noa. Ia e vea I fo stasio I lato. Ia matupu. O le mena sa tupu ia sola. E whita wa ia I lava. Ia a inga. Ona o le fia papai. I le tofi. O le tupu. Ia e ala ni vaita. O le alavo montua I mai o lava. Ia wai ele nganta peritania le ia le tupu. O le antunu o tonga. E fai madai isi e tunu ulaiti. O le lanolangi e misi le vale antu Europa. O lo o tu maupea. Ia le iai. O le tofinga le antau tupu I tutonu o la antu tunu. Ia toi fai melitala ia salisa. O le hale whingano le ia salisa. O ai le so mai ei. Ia le da. O le tamalo o William. Ia po le li pernise ia vilia. O ia. O lea e ono so atu. Ia ma avea mai lesi tupu o perintania. Bea awhi o le ale whina ngano leli I lona tamaia sa lesa. Ioi. Ia o lusiri. Ai whawela Camila. Ioi. Ia wale wa. Ta ua ne o le tupu tamai tai. Ia po le masiofu. I le riva I tai. Ioi. Ia wa po whea ma whea ka kau kia nga iai. E pūlea sa lesa. I le whinga o ranga ia si kai. Ina ua
Lento mafutantu le sa avem princesse o le se tausanga o mavai. Le tama tai o princesse Diana. Le na fa pelea on maliu. Ina wala vea le ta vale na oi. Malana wo. E o mel termine le lo pola mafuang. O la fa su enga. Ye makausa i po le menga fa fau. Ye po se me fu lele na tupu mo. Ia ka ilo ye po ye ilo ngame. Ai antento no fola ma fo ye. Pe afa pe le ai tu mo pe le malos. Ole majestete le tupu per tania. Ja salis. Olo wi. Ye e fa wo tu pe. E wala pe no fa yetu. O salisa. Fitus sul mo le ono tau sanga lo no soi fuel te bile. Ya ole wa mawo. Olo wa fia lo no soi fu malo loina. Ile ngase o le kanisa. Fitu ono ha to li kai kai. E si la fia o le vai tau le nei mal tau tau fu le mo tanto ye. Ua to atele tangata. Ua au si le vanu se fulu. Iva se fulu. E o le se lau tau sanga. O le soi fu. Pe a fu antu na ia sola. Ia o le to tele au tangata. E la ki pe a au lia le lima se fu tau sanga. Ia e feo lolo pe a onu se fu tau sanga. O le makua a la kia pe a fitu se fu. Ia le teimini. Sol. Ia le to ina le imani. Ia le fitu fia. Fitu tau sanga ne pe fitu vat. Ia la e feo lua inga ye langa ye ka vat. O la fwe karangoa kwa ye ui anga whaka ngā whaipe leske. Whaka ngā karinga kuli fwe leske. O la vai malos. Ia, po le hala vira ngalo le li i a salisa. O lono winga. E tūla i mai, pe filifilia. Ia, ma whapa i ina le nofo. Alona antele i a viriamu. Lea e no nofo nei. Ma le tai princesse ia Kate Middleton. Ia, o na faa wawa i lava leo le laina tupu lea Peritania. Po le ale whina ngalo le li i avidiamu o lana winga e so antuai. Ma nisi o lana whana. Ia lana winga awhai o le tama wale ma tua le tama. Ia o le tamana ma lana ia fo i whana. O i la tauna o le fo i o le a sila i ele lumana. O le a inga tupu Peritania. Ia an fo ni ma fo ye iso le ri me perkangi ya ringa fa ya sola. E mo me sau yo la ko ka mai moku mai pu le la langi ako. So le mo ko au la ka so. O antu tono le tono o saina ave ye le tele o natural resources le tono o saina. O antu tono initia ave mo meo kale ma menga e fa lang mo meo of. Yo. Ia winga o mai ia inga li le la ko pule sa wali i nei New Zealand. Oi vele ngo le li i kapteni le na sil le sa leva. Ia nga. Le na fanolo na lai o i hava. Ia ona ona me o le ula vali. O fa pe nga ye o la sa o langa me lai fa. Ai nga lo yanga ia. Ele o la fu i to o le tono o hawa. Ia. O le na ia nga i mai nei New Zealand. Ia le ia nisi no fuanga. O lo fai ngoi nai le nali i seila. E po le nafu i li i kapten. Le ana o fōlau mai Peritania. Ia nga i mai tuton. O le Pasifika. Ia mabuan toi mai sian tunu o le lala. Ia on tala mai nai. Tala la tamai nai le soifo mai laloina. O le tupu. O Peritania. O lonowi. A fai e fa ua wina le malosi. O le soifo o le tupu. I le fa ve mai se kemi ka koe vai a koe fo. Ia o koe fai fo i se si a coronation. Ia ai malo le feo fifa ua e tau nuu i le au ngā le whanau ua maua se paka e paka le i lau ta vali io ua inua voila e le ia le whai mawha mana tuatu le anga ka ki whai alofa te alofa antu fo i le lau tau to ia malau kau pipi ia malau kau ku i runga anga iri a koso lima sfuru kausang. Talofa lava, ola, ni hao. Tatou a waifa tasia fa amanatu le ese senga wanga no Pole World of Cultures. Esi lia ma se lau tolu sfulu po kalame ese fa apea ma fa afifianga. E iai po kalame pa ule tau a oisi ele ai se titongi i vaenga ese o kilani. Sa ili ane le World of Cultures i lunga o penga tawhailangi mo nisi famtalanga. Ua awina atu ele pulenga no a au kilani.
O le awhamana tuina le 5 sanga o le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso 5 o Aprila o se whatasinga pitsili o na tele i le lalangi atoa. Ma o loa wanoa fo i lea e te mori mawina ai anga nu SS a le Pasifika. Anga iana i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso 5 o Aprila. E te tali tonu ai. Mo pepa urufale pa o ma o loa taungo fie. Anga iana i le www.asppolyfest.co.nz. O le ASP Polyfest e whaasa ai se ava malosi. Paa po ni vapes. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai i le Shine Dental. Ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road Manukau pe wala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, Q Cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Malo soy fua. O le se Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasi 5 a mo. Se kia Radio Samoa. Mani, ma Peretania, Loma e maesa ilimano, Samoa ia sa oloto, tamasese, ua malingi loto, naitina ole mau, ua aula uina ilau, le toloto te tele, ele ai o se fefe, e au solo le pongi sa, ile vao e sa ili o tama, e momoli, nai alato tau mafatanga, lauaki alangona pesi o iguleo, ele pule ni palangi o la Samoa, ole mau a pule, ole mau la valeta ua, ole mau Samoa mo Samoa. Se o ai a inga na fai e papalangi
E tele lava ina fetena I matatu mga masani Samoa lauanga nuu ua taule loa Lauaki alangona pesi o iuleo Ele pule ni palangi o la Samoa Ole mau a pule Ole mau la maleata ua Ole mau Samoa mo Samoa Ele mawhai e vai na tenei a le alofa Ele mawhai, ele mawhai, ele mawhai Lauaki e langona pesi o iuleo Ele pule ni papalangi la Samoa Ole mau a pule, ole mau la maleata ua Ole mau Samoa mo Samoa Lauaki e langona pesi o iuleo Ele pule ni papalangi la Samoa Ole mau a pule, ole mau la maleata ua Ole mau Samoa mo Samoa In this update, Wellington's mayor is welcoming the government calling in the Commerce Commission to monitor Wellington water. Ethan Manera has the details. Recent reports showed the capital's water company wasn't getting value for ratepayer money in contracts and wasn't adequately protected against fraud. Local Government Minister Simon Watts says he's not satisfied about steps taken to improve its financial management and has brought forward plans to involve the Commerce Commission in keeping an eye on the agency. Tory Whānau agrees with Watts and says her council's long raised the same concerns, and this move sends a good message. The Prime Minister says the government hasn't received a funding request from Eden Park. The Auckland Council has endorsed the park as its preferred option for a stadium. Council has made it clear it won't be fronting up with any cash for its upgrade, but it is encouraging Eden Park to look for private or central government funding. Chris Luxon says there's a high bar for investment and much more worthy things to spend on. Particularly around schools and hospitals and roading, where I think government money might be better deployed. Campaign mode has kicked off across the ditch with the announcement Australians will go to the polls in just over 5 weeks. Prime Minister Anthony Albanese has called the election for May 3. He says he plans to lead a majority government and serve a full term if re-elected. Albanese's initial pitch to voters this morning warned against his rival, Liberal leader Peter Dutton. Because of the strength and resilience that our people have shown, Australia is turning the corner. Now, on the 3rd of May, you choose the way forward. The Department of Conservation is revving up its stoat trapping after 4 takahe died recently near Queenstown. Ngāi Tahu and DOC released the rare flightless bird at Greenstone Station in 2023 to establish a wild population site. The cluster of deaths in the past 5 weeks point to stoat attacks. And that is news. I'm Susie Nordquist. In sport, a big shift lies ahead for the Highlanders scrum in tonight's Super Rugby Pacific contest against the Brumbies in Canberra. They're coming off a home loss to the Reds, where their scrum was penalised a number of times. All Black Ethan de Groot is also being rested for the game. Highlanders coach Jamie Joseph says the Brumbies won't make it easy in the trenches. Yeah, inexperienced, wallaby props, wallaby front row, so good learning for us.
A return to the New Zealand Breakers for a club legend. Dylan Boucher is rejoining the Auckland-based Aussie NBL outfit as president of basketball operations. The former championship-winning forward had a previous post-playing career as the Breakers general manager. And that is sport. Ole nau whaafunga tino swa pupukana tātou tala I vei whanua matala I talonga langa na Peritania le ni vaingo la Aoauli. E whaamaloa tui mātua le ranga I antua piki mai le whanawa onga I le tua I o onga. Ole venga le tātou tala o le tau mo le sola so antao ai mai se le whai mo le vea so mo au kilani. Langa I antua le poana ni mo au kilani whamai e langi le le tau. O sa viliangi mai le tu I son te sifo le malui le poana ni se fulu ma le whātikeria ngoto le lai le lus fulua minute I te ai le fitu I le poana nei. O le venga wala so antao so ane le lai le afo le fitu le taiao whamai e iai wanga I teimi o le taiao kilia mai le anga I antu I le fiafi sa viliangi mai le tu I sonte wha solo inangi mai le tu I mātu I sasai le Aoauli. O le venga wala so sa whamai e langi le tau se I vanga ai sa vili mai le tu I mātu I sasai Fia lolo langi mai teimi o le Aoauli. E mala sunga fua, o le mai esfomo au ki lani fa mai langi le leifo I le tau. Na sa viliangi mai le tu I mātu I sasai. Tue wha talapantu ia inga wo me masani Samoa le vainga le tātou tala o le tau mo o tau. E le ngata mo le sola so anta mo le whai unga o le leifo I vayaso. Fa mai o au sa vili o le matau polu sa vili me sai o lo ufti ai pēr Samoa mai au mai au ma le timu. E a fiai le aturo I nisi o taimi. O le so e le lei ia le tau se I vangarai nei timu wha Aoauli nisi o vaenga marai wila ma whai titili au no iai. O le aso anta amo Samoa le a wha asolo ina awoa ma timu o toru vava asolo ai o le aso sa o le a iai nei timu ma le aso ngafua o le a le lei se I vangarai ia nei timu pupo o le a iai. Tulanga dai pio le iei winga o le tau e le ngata mo au kilani e wa pefo I Samoa I le whai unga o le nei vai aso.
Sokomali o le Aoauli Rugby Club mai sale longa le montele sala fai ina o se fulu lua minuto te ai le tolu tomaiti e me la o le ia so fa molo fuspa o le ngalo tanto pologlam me la o le Beta Drive Doctors i le tau longa fa tau I mangele fa pea manrua o le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi ma tupui pui o le fana witi o tupui pui le COVID fluiva mo I lato es fulon tau sanga malunga atu fa pea ma tupui o le flu pala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu mo so vano e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le falitusi po le Public Library Beta Drive Doctors Clinics Mori mau I ainga, leo, matofo I tau mafa ese atunu o le Pasifika I le ASP Polyfest lua o lima. Tātou wha manatu wha atasi le lima se fulu tau sanga o le nei wha moe I le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Ra e mau whai wha fia fianga, tau mafa, ma mea tau lima ua saunia. Le ASP Polyfest I le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Pe pauru fale pa u, o loa tau ngō fie, ma saulango lango le wha moe. Tangayane I le www.asppolyfest.co.nz Matau te whaia ni fo Aoauli aso lava I te fio mai ai I le Shine Dental. Ai e ia inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se fulu lua I le se fulu walu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. E le whaingo fia le toi fui anto whanau ia onga ona o le taunga tau le sui fuanga wa iei nei. Ai o te pera ina le Digicel se whaapitoa e te ono marumalo ai I whailonga ta I lima se lautala cash e se fulu e se ina yaso for Waylay tai tasi e lima whailonga ta I lima se lautala mo risila lima whailonga ta I lima se lautala mo au se talia la fonelo sa top up lusu tala pe siniatu mo soga varoa I te ono marumalo ai e te anga wa fo ipe a whaongale au nanga le ClickX e lafu ai le sele ni I le MyCash a le Digicel I Samoa Fiti Tonga Mavaruatu e ia inga o le rei whaapitoa mo nisi whaamtalanga asiasiane I le digicelpacific.com Sekia Digicel Nalo fa Samoa wa ule nei o kasputi alu a wale sui ale ngila ura ule kio a eva mai ina se furu lima iwa kolu a mo Radio Samoa me vela a Lewa sfulu wha mala wha miru tū te anilei tūlai tolu tue wha tala wha tu man tua langan tui leo le whana wa onga le dang wanga I antu mau te malawa ele tū wai fo I wa onga I le nei as freele I ma le nei fo I yaso ma lole au solo ma no si lei a tau ave tava le tawaiti wha molu fuspa tono le tava le tau le ainga sui o fua onga whaisau mea ai Sound by mul tanto polagalambe muli o le nei fo I yaso e mul tumidei o lewa fa tasi mai le tuita I an Dorothy o le tautomala nanga le ala ka fu I marurewa tala for Dorothy Sarfa se mano eni le no e pe o ruo e sa uma ya kopori en kalango ko tarfia le wa ya ma lolo no sai ma lolo fa ma lo sia eni o te fa lo atu nai pisi le tanto o nanga sa olele io fai la vasina pisi le faraile io non fai un ole nei masinga wa fai il marule tinu ona tam fai sita vale mo le hainga ya le lei o la manto tempo ya tu mo ya tanto fa bito ya ono nai to te le manu na tu o lo tan tali ala tu tan sang ia fa tsaila ver maso avano le ha malalo la fa tsal fa tsali pa ia man malo se tsa tino pele Samoa io mo fo le nei la pole nei foi penga tsai langi ma tsa fala wilo trai foi ni se maso o nanga po ni si foi o atina ta vale foi un ferma to fala wilo ina le tele o asolo o maso au na twai ia o foi nei o animalika for you ia wa sira fia foi le malo le tino ia tono tsa fatsa vale nei ia me se foi lo nei tanga tsa fatsa va o lo fai lava na o na tine tsa fatsa vale ia le tuina asu le poti ia mai le sa ele lava ma to fatu ma le anga fatsa tele lava le malo le tino o lo fai na fer ma to fatsa vale ile matanga mai lava le nei masina se pa ia foi fai un masina ia un fai na famani ina inicio tsa
whātawale mo whaina matatuina tuai. Whaftai le lango I whaftai fure whātau I a tausia wa o maole fia me se fure se langona e se fure wa mausitawale e sai fure atina ingoa inga. O le tatu whātawale lava nei ma tatu au nanga masani lava nei I aso uma taso tamai tāwale SUV so se tu ainga SUV o lom whaina maua 5 fitano I whaina mātou sasania tuai wai ai nisi o tato yuto whaina taunu mai ese tu ainga a esu mai eva aile yuti tono matu tāwale whaila o apalai a group a whapea te mana e customize le tāwale ia e whailawa na mātou customizing le yuti te sai mani mea o loo e whinangalo iai e tala me lava tato whaitawale le iwa le tae au se pā ia le ono le afiafi mai lava le songofua se pā ia le asatuanai ua tala tato whaitawale le asasai le afa le iwa ia se pā ia le ono le afiafi ia wafo le mamalo le atunu o loo malanga mau mai ia tasa ili fuse sa mo le ainga au e tenu fua ina le laisene pe silipi lava le ngalu ngatu mau whaina maso whaonga ina a whapele so laisene le leilo tonge ta lafu ia e mawhaina maso ma whaiala o apalai lunga lo passport a whape fwe te waili taia alo e whainga luenga pia part-time ia alo mawalo wano e whaina isa o apalai pia whape o tau whaisau tamai tā vale ia e whawhau ai fwoi pe malanga tui le pito ma le pito o New Zealand ia awa fwoi ia malolonga mai ngā luenga awa e tino fwai o le mato whata vale lava le nei le tolu se lau Grey South Road man le ua e whaina mato sasanya tuai o vale se lau lolo fitu whai o na walu le mato numera really fua ia mato so Facebook page o le Car For You ia lo whaina mato au na tuai a whai we sila fia lava le mato whata vale o a e mawasi lava mau kilani ia lo mau pere tato au nanga Riva fuori tāwale lumalo mauta. Ia pe me whai fuori na mātou a sipinini ang te tāwale. Ia pe te suma e fuori e whai na mātou utu ina whātumu le tāwale te sai fuori lo tō fuori atu I a inga lo whamuri mai. Ia o alawa ni ai a inga po ni whasalango fuori me whai na mātou tuina atu. Ia lo o whai na maua ia niso tātou refer fuo alawa mo I nātou fiu mana mese tupe vave I lungo tāwale. Ia lo maua tātou cashback mai refer. Awe te no fuai tātou whatāwale lava nei maua ilo tāwale I whaingo fia mea uma I le matou finances te sania tuai. Ia mai a animal Car For You. Whaftai tele lava manuia tele lava le wikeeni. So whāsoi fua. Soifua mai manuia manatua pēa tātou fuala au I nā le Car For You Annie McDarthy. Michele sungaleli pule ia Rick Male tātou au nanga. O le lue vavalu po le tolu selau Great South Road I Baturewa. Te mau I ele tau tuamala au nanga nā le Car For You. O valu selau. Lolo fitu whai vau vanu le lātou no mera. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Joe Fantala Fanto in the Divine Aoauli Mantua ma ave javre umalava ele nganta I leo le fana wa onga na untu wa onga o le dei aso for Rayleigh Melody for the aso man lo la vele ono sai man lo le fa man lo stamati fa mo fu spau tono le tavale tono I le ainga sui o fua onga faisa me ai sa di mai mo le janto programa of Silimatali le dei aso for Rayleigh fa ye fo mo le sei boy o tole la manu malo is a mitiafu o saudia ele fale o fule o le Uncle Sprint sa ma wa ele mitiafu e mo le fu ma fa fana o le Uncle Anti ia po le uso o le ingo le yafu fale o fu Uncle Sprint UNKOZ PRINTZ I lunga o le Facebook o lunga o le Instagram fa pe foi male chili chok o male TikTok Ioi alulo e fese fa awalo tapamalo tida sa di mail tanto por kalami Got real haptic from all the bayou. They put dope, found new ways to buzzing. The game folk come see all
got real epic fun on the bayou. Jump away across this pine field of gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar at the gate. Set up a gun, we'll have big fun on the bayou. Settle down, far from town, get in the field. And you'll catch all of these in the bayou. Swap these months by bomb, what's needed. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine field of gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar at the gate. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine field of gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar at the gate. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Set up the gun, we'll have big fun on the bayou. Okay, you see right about now, we're gonna take it way back. We got light reds in the building. Wait now, bada boom, bada bing, that stories of tone, commentator. Too good, no control, I'm a simulator. 651 lion, this collaborator. Someone left hook, coming to my data. Eastside, P-Town, 5024, click, Creekside, shout out to my brotherhood, I'm homesick. But you know this, you got me singing la la la, ta ta la la la. You so good. I know you fancy a man that is so magnetizing. So fancy with that hook. He got me in the feelings in the morning. Be with you controlling. Memories eye catching me, girl, I'm falling. But it's stolen. Still got me singing ta la la ta ta la la la. Woman, those eyes got the feels all over your face. Speaking your body language, cause they feeling the same. I'm too little closer. Pick up your voice for me, put out the fires, getting hotter up in here. We can't cooperate. Come on, you can't disappear. Oh, no, nobody's in the chance. Get a right, cause you are mine. One and only one in the area. Where no lion, watch it.
Ole wa avatono leng tulai tolu fa malo antu i Kansas City ma avatono il tu fidea Agnes Merida malo fa mai sai tu loma male ainga foi so fantasy to Philly male ainga I Philly di America sa motomaiti sound by lomo tanto proclame of Silmata Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Tasi le minute le wote le afo le tolu fa tala fa tuai ma tua ma le fana wa onga I maunta malawa o le mafuta mai fo le riva ingo le aso I le tanto tu le riva wa le radio Samoa tasi lima Iva tolu a mo malo le on saini malo fo le fa malo si ya onga o le riva ya soli tamaiti a fai tele ya onga I le so o le ana me wa e le ya onga ai wa e mai wa e le lava wa e paie wa e moe umi ia pe u ia se mafua ang tau ala iona ele alu la ngol le yes ia vala mai tanto tala no ia ma mai lau tani tanto sit tolu fitu tasi lima I tolu lango lango ma lo sila tanto fai long mo se ile fifdei ele fale ofu e mawai ia le mitiafu ole anko anti ia ma le uso ma wai foi ofu ma fan vai tau le tau malulu e ma foi ona lomi e foi ia toninga auta aloma ia ma family reunions ia o mo meo tala ngā teu ia matulanga uma e mwhewhewha au maila wantai printi lunga o loulawa ofu pe a whai o lau whira ngalo lea UNKOZ PRINTZ le lei o le vai e sofo e whatono winai ia le Polyfest lua whelua lima ua antoa fo iai I le ta a le vai e sofo ia le lima se fulu tausanga talu ona whaavaina le Polyfest I tonu o Aukilani po tonu Niusila. O le Visilila, o le ale tausanga. Lea na whaavai mai ei pena amatali mai ei. Ia le Polyfest. O le ale tausanga. Na whaavaina I le Polyfest I tonu o Niusila nei po tonu o Aukilani. Wala au mailo le tolu fitu tasi lima I tolu. Au mailo tali sape se tulo ngon tonu le se I whaia. Ai li tahina li tulai wha. Mali,
fani e toloa ma le toelangi le mai leo le whantunga tuai ngala malabana te nari tautua. E ma le pese wa whangoina lau mei whaianga. Lus for family tolo tuan tale wale tulai whale wa whatasi baini si wa tanto wo le rivango le Aoauli. E wa tano whantuai le tanto wo le ia Luisa. Talo for Luisa. Ia se ko manuia la sunga le nei aso se mangu. O a mai o e male ainga. Ia le manguia fasai o le fa ku o la koile la onga makoi o le lava. Talo fa. O la me we le lava i Luisa. E nga fai ngai makoka anonga le nga fai makoka anonga mo le hoki le nga ka alma ko mai si vasenga. Ia e ala ka anonga i Luisa. Ia nga ma lo makotim le lo se pulu male fao pois. Ia. A le si tinga mo le tio. Le suiva pois. Oh, fia lang iau ai ngamo. Sorry? Pe fia ni au ai na maua. Oi, skole no skoen so. Ja, uai. Io. Oi, skoe te fulu. Se fu so, malo. Malo Luisa. Ia, ele I kaula le pake lo vai pe. Nga pale polo lo vai lenga lo. Kau lo sai ma khotim lenga. Teno lesi au ai nga koi malo ama so. Ia ka ngulo le falefa isa lo ka vai. Ia le okay, ale ku ale vai. Ia le ngal mele le polo le le hockey. E se le malo, e o foi le pat. O le makua malo fo ia ma le pake Luisa le malo on se me lungo le tanto. Leina, talo fa MJ. Alo fa. O amai oi. So we for tai. Ia, se fi sautan. Na ia lule on dia zoli MJ. For tai. Pena ia lule on dia sforaile. Ia. Ui, ola mo kupu. Ne fai swim. Ola fai dia? Swimming, Iver. Oi, ngai ke mai. Nei. Oi. Nei fai swimming ke mai swim. Ola nga fai ngai le swimming I le au. Oi. Oi, me la nga ngo fo fal. Oh, soli. Ia. Wala me sa vergia zo. Wala me sa vergia zo die MJ. Ia. Sama lona no. Sa. Nei sa help nana fane ai. Oi, mor sa paki. Yoi. Oh, ola lu ku ka manana ngai fa. Fala ia Samoa. Ia. Fala ka pisi. Fala pipi ko kama. Oh, waka. Ia. Kamo. Marcalo. Salo. Oh, sorry. Eu viro o funga ngabo. Yoi. Ja. Que vira I be. Yoi. Ja, lele malo. Eu mentar o não mo antu lo fai lo mele Uncle Prince. Ja, vai ni que vai causa mi mo fui li fer ko nga ir ko wa inga ni MJ. Le si tanto wala o ngo lina talofa. Talofa. Ja. Talofa la se manu. Talofa. O amayo. Bo. Manu ya fa fetai. O ai foi lo wingo. Litara le nevela melva so ni na elula unga litara. Yep. Ia, o hala me sa fdia so now. Math inquiry. Ia. Homework. Spelling test. Spelling test. E via upole spelling test. I got 9 out of 10. 9 out of 10. Which one did you get wrong? I get wrong. Which word? Can you remember? No. But can you tell what happened? I spelled force, but the H was supposed to be before the end, but I put C before the end. The word was?
and I wrote THOUGTH, but At the end, it's supposed to be HT. Oh. Aha. Well, now you know. Oh. Yeah. You should be very proud. Are you proud of yourself? Yeah. Yes. We learn from our what? Mistake. Yes. So next time you spell thoughts, you will spell it correctly. Oh. Yes. Very good to have you on the program today, Lee Tara. Yeah, Lily. Which year did the Polyfest start in Auckland, New Zealand? Ole ale tausanga na amtali ai. E le Polyfest, le anto le limas futusanga i le vaia so fo. Ja, le lei tanto wole ja fo. Ja, no isa le wale vanga. Luisa? Ja. Ja. Of ole ale tausanga le na amtama i le Polyfest fa mo. Ia vai o se mango no make. I. Ole kasi iwa fikulima. Kasi iwa fikulima. I ko ikiki asa. E so o kwa markasi iwa fikulima. Uia, ole kasi iwa fikulongo. Ia ole na tonua. Ia wai ole tausanga da. Ia le fai mai. Na amatalia mai ai. Ia le festival Pito Sili ona te le. E to tono New Zealand anto. Ol makwa makaukia. Fa tai le vala mai a Luisa o le McDonald nga kawa fer ko kawa. Aru. Luisa. Ia. O le McDonald nga kawa fer ka vale ko mama no king. Ia, ole KFC. Ia nga walu le so e ka alu. Ia. Kawanga mo mai so surprise le kenya ning tal mo. Isa ole le ya oi fai ya umale le KFC. Fa solo ko le McDonald. Oiro. Ja. Ma ko ke ako momoli ako so KFC pe oli ako. Fa fe kai ke le a e me laule le ya wala va foi le mo. Oiro. Ja, va tele vala mai Luisa, alo tele antu ne yo mantua e. Ia manuia lava lo tiute. Ja, fa penda fo. Ja, le MJ ola le tausanga. Kasi iwa fikulongo. Sorry, e mo ira ko lo. Ioi. Ele visu ia lauta. Ioi. Ne lei va vitai. Boka i vela la lua ku kamanana. No vela. Bovela, ola ke me fer konga. Ngangi le viefi. Ia, va ai foi ki we so ai kuiro. AMJ. O yo. Wele pa se chef wele ngosi do makwa. Alo va dele antu. Ja, maar dan weer weekend van telefoon. Maar ik wil hoor. Ja, zo va so i fu. Zo ka violai. E mo il va ngale li tarole 1976 then I'm a jail Polyfest. 1975. 1975. Are you sure? Yeah. Yes? Okay. Well, it says here that it started back in 1976. So, because we're counting last year to this year, ja, lelai anto, ja, lili mas fulu tausang. Pau te lele wala mai. Oh, au menga na ere fai liter. Liter, what are you going to do this weekend? I'm going to go Polyfest with my family. Wow. Which day are you going? On Saturday? Yeah. Next week? Yes. Very good. So what will you be doing this weekend? Any plans for the weekend? No. No? So you're going to be staying home? Yes. And helping out or just watching TV? Helping my mom making kekepua. Oh, that sounds very delicious. You like having kekepua? Yes. Very good. Is it mamoi, chicken, or pork? Kekemamoi and kekechapok. Ah. Are you going to sell it or are you going to have it at home? Both. Both. Well,
all the best and thank you so much for calling. You have a lovely weekend and only have 1 or 2, not 10. Oh. Yeah. Alofa Angelique Tara fa te tele wala mai. Ia le da, tau sanga na am tari mai, o le fa bonga lu tu tuina. O le sau sa o e lunga i. Ia mai le na umalo le afu. Dawn rates. I le vai tau le afi se lau fitu se fut. I le da vai tau. Ia le lana e se tofa. Ia wa kaunga fi se mea le le. Se mea sili atona le na ino ngai lo ngā mea o dawn rates. Ia le lana fa vai nai lo. Pe amatali ai lo. Ese fa poto potonga o whaia onga manisi o tangata o community. Ina ia fa alawi lo ai ala tu tūmanga no i nei i tamaki makaura po au kilani. Ia si o le veis fo o fsili atu ai lei lisia tātou sili lea. Ia ai o le tau sangana. Hafi usilau fitu se fulu maleono. Fa o te antu le whanau le na wala au mai. E au tau teo ma. Sound bai o le la whela tātou sei. Pea mai ala polokalame ole think a minute. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. This is a true story about an American president you've probably never heard of. In March 1849, President James Polk was just finishing his term as the U.S. president, and the newly elected president, Zachary Taylor, was scheduled to start his term on March 4th. But March 4th, 1849 was a Sunday, and Zachary Taylor was a very religious man, so he refused to take his oath of office on a Sunday. But according to the U.S. Constitution, President Polk could not remain in office even 1 day longer than his 4-year term. So who would be president for that 1 day? Well, the U.S. Constitution instructed that the head of the Senate would temporarily be president until the new president could take office. The head of the Senate at that time was David Acheson. So, for just those 24 hours, from noon March 4th until noon March 5th, 1849, David Acheson was the legal president of the United States, and the American president you've probably never heard of. But that's not the end of the story. You see, President Polk's last week in office was a very busy one. Senator David Acheson did not miss 1 day of work. Neither did he miss all the farewell celebrations and parties for President Polk. So when Senator Acheson finally went to sleep late on Saturday night, March 3rd, he was so completely tired, he told his landlady not to wake him up for any reason at all. So she faithfully followed his instructions not to wake him up, not even in time for him to publicly take office as the president. In fact, Senator Acheson was so tired, he slept all day Sunday and on through noon Monday, March 5th. David Acheson, President of the United States, actually slept through his entire term of office. Quite amazing, eh? But you know, some of us can almost sleep through our life. Not physically, of course, but we can sort of sleepwalk through life by just going through the motions of surviving from one day to the next, even though we each are made to make a difference in the world. So today, why not ask Jesus to daily take control of your life? He'll give you purpose and power, so you won't have to sleepwalk through one more day of your life. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40...
Ale si Fofogamua na le besilo to le faka sai chapter 2. Fa malo to le sunga le fa fenga ya Reverend Philemoni mal fal tu ya lo fa malo to le tai mo to sao ile dei fo I vai ngole Aoauli. Ala fa ile tan to se ai le to lo ina le polgala me le fa na le dei fo I vai ngole so ya wala vai ya le fa na le na vala mai le dei fo ya vai so va te tele an to baiti ile vala au mai ya male mafuto mai fo ile tan to ala radio Samoa tasi lima I vatolu a mo ya o le tonu mai a malo le malo a wa fo le finga le kako sei yo le fo you mo kinga inga ke shout up boy fo ile va enga le ya le no mai fa pitola ya wa le tan to sei le ding va enga le so ai sei fo le kako sei yo ona lo tu ile o ia mata vale vale tu ile lava mal one two ia sei foi awi ya ua maua ia le tātou sui le ua manu malo ole ua manu malo ile nei fo I vayaso ia ole tātou olea ia Litara ia fa le te whanau ngolongo me le rivaengo le awoki o ele manu malo wala mai loa e manu e utile ia sei fa maula lono ngoma avi o le fale ofu le Uncle's Prince fa te tele mantua le fa ino le taimi e wala mai ele fa nau le mantua polo kana mene o sili matali feilo ai ile vai so foula so fu ba tanto wolia le lofa malona le manuel le if ya fi manuel weekend le tara wala mai lo Moi votu amo. O anto lima minuto talo le July fa Samoa fa te tele mo le bafto mai le Aoauli ana leila si uri mai fo le divai ngole fia fiola singa no le tauta mali ile tanto maftanga poto le tauta ile temi sasi ai lana va ai alofa le tua matai ta yantu lo o tau soi fu ma lo de yola le dava ye so fo tanto to filo I foi I lunga o bea munga lunga le empa o le so fua ya o le to yasu na mo mo le yasu mo muli da le masina o mati lua afe lua lima ya mangalo so le titi feitama o le galo telefone mai Australia pe antale fa polo kalame o ma le tula fondo ya male so le santini le to fa ya tu ba siki ashu ya male fionga ya le anto so ver ya male polo kalame na le ngai fo faiva mai le te alfa ngai ile tula e fitu ile poana nei ai mai to o nei Fofogamua po se manu alo vantu ka ko fe pasia I kalo mai ale ai ya wala vangi o ko va aya mana tua tanto fola au e pe tu ma va mo saver certain kind of light that never shine on me yeah say I want my life to be lived to live with you to live with you and there's a way baby and everybody say to do every little thing but what good does it bring if I ain't got you if I ain't got you baby you don't know what it's like baby you don't know what it's like to love somebody the way I loved you in my mind baby I see your face again